Aruba a introduci un style adicional di cumpra Lotto online. For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di Lotto online. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. E Pasku aki Digicel ta regalá tempu! Kada sekonda ta konta ora bo ta den e kluis di Digicel ku chèns pa piki te ku 10,000 dòler. Pa partisipá ta fásil, kada florin ku bo usa na Digicel bo ta haña un teken digital ku ta duna bo e chèns pa drenta den e kluis di Digicel. Pues aktivá kualke Prime Bundle òf paga bo resibu pa bo tambe ta den. Pa mas informashon bishitá www.digicelaruba.com. Unu tempu! Bon dia, well, mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mishi dor di boka. Tabata hopi dificil dor mi lenga ta pega. Y varios hende na Aruba tin e problema ei. Y mi a bai un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci, el a convence mi ora mi no haci. Y esei pa basta aña mi hermano a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci e manera di laser anatomia ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi cu mi por pasa awe y mi a pasa y nos a haci e. E manera di laser ei, sin hangua, sin anestesia, también sin dolor. Y awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saca mi lenga. Manera bo por wak. Y ami lo recomenda cualkier hende cu tin mes un problema cu mi ei, of cu mi tabatin, cu nan por biti nan y papia cu Doctor Bermudez cu e lo por haci pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saca bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Mmm, bo sa ki ta pa bon den calor aki? Ta un Frosty-chino di Wendy's. Nobo nobo, obtenibel full dia. Ba scucha. Mmm, awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-chino. Ai, cu crema di Frosty. Dushi. Frosty-chino, saborea cu vanilla o chocolate. Frosty-chino, e ta disponibel na Wendy's henter dia. Frosty-chino, pa riba pa bao al centro. Frosty-chino, adentro. Frosty-chino, bebe bebe ah. Wendy's, different inside and out. Nos tin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat i porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el. Si bo no ta train prome ku bo kome mainta i anochi i si bo ta train prome ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Ora e hamber yama, e hamber a yama! Grilled Cheese Burrito ta bek na Taco Bell. Awor ku bo favoritonan manera Chalupa Supreme i Crunchy Taco. E Grilled Cheese Burrito Box! Solamente na Taco Bell. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, Pa boso tur, Ecotec tin e baki completamente gratis. Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis. Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta ei mas cerca di bo. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico.com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Kumpra bo muebles awo i kuminsá paga na yanüari 2023 ku nos Black Month Special ku Crown! Mata, flor i un hardin precioso ta loke ta crea un ambiente di trankilidat i Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12 ta esun ku ta crea e harmonia pa bo hardin ku su vitaminanan correspondiente i e miho gordura ku tin riba mercado. Ey mes na San Nicolas. Bo pas i trankilidat no tin prijs pero dedica na bo matanan, hey, esey si ta drecha bo beis. Pasa ku konfiansa na Nijhofstraat 12 San Nicolas, Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo ta pensa i kere. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, De Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku De Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Ora e hamber yama, e hamber a yama! Grilled Cheese Burrito ta bek na Taco Bell. Awor ku bo favoritonan manera Chalupa Supreme i Crunchy Taco. E Grilled Cheese Burrito Box! Solamente na Taco Bell. Kumpra awor i kuminsá paga na febrüari 2023 ku December Special ku Crown! Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Lora, Wendy's, Babo, Takis, Fuego, Crunch. Nobo, nobo, sa ban dale pa lunch. Lora, Wendy's, dale un Takis, Fuego, Crunch. Taki, takis. Hopi crunch con fuego. Dale cu su creamy avocado, cu su chili mayo. Takis, te gusta. Takis, Wendy's, ta duna bo nobo, nobo. Takis, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limita. inside and out. Trempan, trempan, tu noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion, cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Ban selebrá e dinan di fiesta aki rondonan ku alegria, kreando momentonan kontentu i inolvidabel, selebrando bida. Setar, bo kompania nashonal, ta deseá bo un bon Pasko ku hopi amor i pas, i un aña nobo yena di dicha i felisidat. Creando conexion. Cumpra awor y cuminsa paga na februari 2023 cu December Special cu Crown! E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Baruma piki piki! Silie silie! E Pasku aki Digicel ta regalá tempu! Kada sekonda ta konta ora bo ta den e kluis di Digicel ku chèns pa piki te ku 10,000 dòler. Pa partisipá ta fásil, kada florin ku bo usa na Digicel bo ta haña un teken digital ku ta duna bo e chèns pa drenta den e kluis di Digicel. Pues aktivá kualke Prime Bundle òf paga bo resibu pa bo tambe ta den. Pa mas informashon bishitá www.digicelaruba.com. Unu tempu! Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega y varios hende na Aruba tin e problema ei. Y mi a bai un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci, el a convence mi ora mi no haci. Y despues di basta aña mi hermano a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci. E manera di laser anatomia ei eri m'a bisa si lo ta great anto bra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i m'a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua sin anestesia sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi len manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mesun problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. Pantaya. Aruba felis merdia. Un bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Un biaha mas nos ta gradeci Dios pa un otro dia. Nos a pidi Dios forsa pa ese dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. Nos restaurant ta warda bo na e momentunan aki. Red Fish ta warda bo riba Sasaki na Orange Plaza. Bai na kareda, bai Red Fish bai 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 saboria bo piská, bo karkó krioyo, bo krokèt di piská, bo sòpi, tur kos ta warda bo na Red Fish ku ta keda na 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 Orange Plaza. Orange Plaza, 280 66 66 ta e number di telefon di Red Fish. Tambe mi ker a bisa bo ku Aroneis Food Express ta keda den Lifeng. Den Lifeng, awor ki bo kuminda bo dilanti nan ta sak'é i pa nuebe nobenta i sinku kaba bo tin bo tayo ku kuminda pa bo bai kuné. Esei ta Aroneis Food Express den Lifeng. Yega na kareda awor aki, bin buska bo kuminda. Wendy's tin su salada, su baked potato. Tambe tin su galiña hasá i su sandwichnan sabroso. Restaurant i drive-thru di Wendy's ta habrí awor aki. Kowloon Restaurant e restaurant chines mas popular na Aruba. Yega na Kowloon awo, bin saborea bo krupu ku sous i pinda, bo wonton soup, bo Kowloon soup, bo pali saté ku sous i pinda, bo krupu ku sous i pinda, tur esei, bo lumpianan sabroso i tambe bo 20 30 i tambe bo 203 galiña den un garlic sauce pika sabroso, hopi gusta, ya. Yega na kareda awo aki na Kowloon, nan ta warda riba bo. Tambe. The Grand Fish ku ta keda na Coral Plaza ta warda bo dos ochenta dje sinku dje sinku. Nan tin nan special ya. Pasa buska bo kuminda òf bin sinta kome trankil e kuminda awor aki na The Grand Fish Seafood Restaurant. Subway, eat fresh eat healthy. Subway ta keda tur kaminda rònt di nos isla ku e wrap, e sòp i tambe e salada. Café Marily, kuminda krioyo nèt pa nòrt di Retorno di Ponton 583 1889. Marina Pirata, seis or e ta habri awe. Pa asina bo bin saboria bo dinner, bin cena, un cena sabroso aya na Marina Pirata cerca nos amigunan cu ta sirbi bo ariba e pir 585 71 50. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo, Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Anto mi kier a bisa bo mesora cu awe, Ya, awe e e e e loto di dia, e loto di dia ta pará na 62 mil florin. Bo por gana 62 mil florin ku dos florin so. Tambe bo por gana 260 mil florin awe ku e loto sinku, ya. Ya, ku kuater florin bo liña ta na awa. Tambe e mini mega plus ta pará na djabièrnè awo, bo por gana 700 mil florin. Habri aña ku hopi plaka. 700 mil eldo, ya, buska di bo, buska di bo, un miyon e ta. Un miyon, un miyon pa djabièrnè, un miyon florin, un miyon, un miyon, un miyon Aruba. Un miyon mini mega plus ta pa djabièrnè awo. Ya, wak pa bo liña ta na awa. Otro mañan, bo tambe por gana un miyon di loto. No lubida, ku e mini mega plus. Tambe kòrda riba e katochi, e katochi Lucky Tree. Multi X, ya? Lucky Tree, Katochi, Multi X pa asina bo multiplica bo premionan ora bo gana. Esey ta cu Lotto. Marichi Printing ta print bo shirt pa bo. Nechi nechi. E ta print bo shirt, ta borda bo shirt. Nos tin tur size di shirt, tur color di shirt y nos ta print loke bo kier y cantidad cu bo kier. Bina Marichi Printing, yama nos si bo kier mas informacion. Nos ta habilita cu sincor, 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta habri shete ora i mei di mainta ku bo desayuno, bo desayuno na Eden Garden Coffee House te ku seis or djatardi. Bin saboria un dushi desayuno, un luga di enkuentro nechi pa asina bo kombersá ku bo hendenan. I habri te ku seis or i awoki nan tin lunch tambe. Bin lunch aya na Eden Garden Coffee House pasobra nan ta warda ariba bo. Hardcore at the center, ehercicio ta importante, ban train curpa, ban ban haci ehercicio, awe mi a sali pa gym, pero mi no a yega gym awe, aki rato mi tin cu bay hardcore bay train, pasobra awe un sali mi a haci pa bay gym y mi a haya mi cu diferente suceso pisa awe, accionnan grandi di recherche cu mi tabata presente pa volg delas un cos, delas un detencion, anteora ey aki rato dos or si nada mas pasa. Lo mi ta na gym pasobra mi ta mane Mark Benson no, ami tin compromiso ok, ni mane Patrick. Patrick bai haci push ups kibra su pols. Ke men bo sa. Patrick bai haci push ups lugar el a kibra e pols. Pero anyhow. Aki seis siman e ta bon trobe. Pero ban wak un ratu. Kushina di tuku ta keda na Bubali. Kushina di tuku ta keda na Bubali. Ya bo sa, bo kuminda ta warda bo na kushina di tuku. Yega, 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 yega. Yega na kushina di tuku, pasobra nan ta warda bo. Nan ta warda riba bo. Nan ta warda bo. Kushina di tuku, ku tin su special sinku seis ocho ocho sinku seis seis te numi telefon. Sha Wilson Moore ta ten bo glas di auto ku tres diferente ten. Esun kla, esun skur. Y tambe esun medium. Ya? Yama nos awo, 737 39 39, 737 39 39, nos ta tend bo glas di auto y tambe nos ta duna nos grandinan adulto mayor un extra descuento. Extra descuento pa nos adultonan mayor, nos pensionadonan. Tambe esnan cu kier cambia nan seat cover of wheel cover, nos por yuda bo cune tambe. Esnan cu kier tend glas di oficina pa wanta e damp cayente pafo, tambe Sha Wilson Moore ta haci. Asina ta, yama nan awe, 737 39 39. Y Bingo Aruba ta on cu bosnan, no? Si, pronto nos ta anuncia e prome bingo di Bingo Aruba. No lubida, e prome bingo di Bingo Aruba. Prepara bo p'e, prepara bo p'e. Y nos cerbes nacional no tin discusion riba dje. Ta e balashi tapa cora. E tapa cora sabroso. Bon friu e ta baha bon tur momento. E ta kita bo cansancio. Esey ta e cerbes balashi tapa cora. Tambe corda riba Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta. E potato chips di Pringles, Pringles ta e potato chips. Cora bon, sabroso, e miho snack. Ora bo ta dal bo drinks, ora bo tin gana di come algo. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo, unda cu bo yega. Den supermercado, cualkier negoshi, bo ta haya bateria Duracell, Duracell, Duracell! Y Gianni's Nutrition Center tambe ta ey pa bo. Gianni's Nutrition Center cu ta ey pa bo, anto mi kier a bisa bo, Ku nan ta bende bo suplemento pa kontrolá bo hormonanan. Vitamina tambe, proteina, tur esei nos tin pa bo aya na Giannis Nutrition Center den Hendrikstraat. I e kampaña di Nagico ta on, tende? E Carnival Spin and Win Campaign Nagico ta on ku Carnaval di Aruba. Asina ta wak pa bo hinka bo number di polisa ora bo subi e link di Nagico. Anto hinka bo number di polisa y bo ta spend y bo ta gana premio. Esey ta cu Nagico. No lubida Nagico, Nagico, Nagico. Anto Sizzle tambe ta habri. Bin lunch awor aki na Sizzle. Nan ta warda riba bo. Ban topa na Gloria. Ban come na Sizzle awor aki. Nan ta warda ariba bo. Y naturalmente esaki ta e temporada no. Bo sa cu awor ki ta e temporada di pinda no. Pinda pa herebe. Pinda pa herbe. Ey, bo ke un conseho di mi? Bay campeon awo. Abo ta un hende cu ta gusta herbe pinda? Awel, bay campeon. Mira kico a cabi drenta binti minuut pasa na Campeon Self Service. Mira aki, mira e imagen aki cu mi tin bay duna bo awor aki. Pinda pa herbe den su saco nechi nechi. Bay campeon busca di bo. Ate ki, wak-e, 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 wak-e saki pindanan aki. Pinda pa herbe, ha? Na campeon bo ta haye. Bay na careda, bay busca bo pinda, bo pinda pa bo herbe na campeon self service cu ta warda riba bo. Ya? No lubida, pinda pa herbe. Na campeon bo ta haye, tambe bo ta haya bo saco di mulato, bo saco di pisca cora na mochi, pisca cora corta na mochi, bo saco di mulato, mulato, na campeon bo ta haya mulato. Na campeon bo ta haya tambe bo bo filet di marlin y bo filet di brazi. Filet di brazi. Ke men shonan kuater tipo di piská nan tin pa bo. E mochi di pargo, mochi di mulato, filet di marlin y filet di brazi. Bai kampion buska di bo, bo ta haya bo siboyo pika tambe, bo ta haya bo promente, bo ta haya pandushi, bo ta haya drigidek y e pinda pa herebe ka kabi yega. Esun ku bin trempan ta bebe awa limpi, pasobra e pinda pa herebe ta un kos ku ta bai mane pan kayente. Bai buska, bo ke herbe pinda, bai buska di bo na kampion awo, pinda pa herbe. Aruba, laga nos ranka sali, mientras mi ta wardando Patrick mi kai sinta banda di Mickey, shownan nos tabata druk druk hoy mainta. Pasobra outoridat ta tras di tur esnan ku ta komete Kosnan robes ariba pida baranka aki. Esei ta e motibo tambe pakiko ya fo'i trempan hunto ku mi kolega Benny Lee i despues mas banda di Sonoria den un otro kaso tambe maya refuerso tambe di Joshua Bryson pa asina nos por a kubri un of otro notisia importante ku tin di haber ku ku entradanan hudisial ya. Nos tin dos kaso ku nos ke trese pa bo awe, dos kaso importante ku pa nos ta nos tin ku bai trese pa bo. Un di nan ayera nos a bisa ku nos ta bai papia riba dje i trese awe ofisialmente, ya, ku imagen, ku kobertura, etsetera, etsetera. Tambe nos tin Awe mainta, un entrada hudisial ku a tuma lugá na Solito 72, ya, un pareha biba aki na Aruba, nashonalidat venezolano, ta esnan ku a keda detení relashoná ku kompra sospecho di kumpramentu di kosnan hòrtá. Telefon, aparatonan ku hende ta hòrda den kai hende, anto ainan ta deposito, nan ta kumpra nan, aparentemente nan ta mi sa si nan ta drecha kos tambe pasobra tin un bòrchi i nan poni riba e kas, un kas di dos pisa ta, ta wega, mesa hende aki ta deal nan konan den baho mundu i asina nan kas ta bin prome piso i despues di dos piso tambe Pascal, ah imagina bo. Nos ta traha tur dia di mainta i anochi. Nan ta biba mihó ku nos. Sakrifiká mi djem, sakrifiká mi desayuno i nan ta biba bon. Imaginá bo. Asina mundu ta. Pero esei te Aruba, pero permití nos un rato pa duna bo e promé kobertura di loke tabata entrada hudisial awe mainta na Solito 72 kaminda dos hende keda detení, un pareha, un hende hòmber, un hende muhé, nashonalidat venezolano, bibá hopi aña na Aruba, ku negoshi na Aruba, ku nan negoshi ta Aparentemente sospechá di kumpra kosnan hòrtá. Heiling. Heiling, kumpra kos, tuma kos, tur e konan aki ta kastigabel. E outoridat, e team di woninginbraken enkabesá pa Robbie Marsden, hòmber di San Nicolas ku tin su team bou dje, a sa di hasi entrada hudisial aki. Por a mira tambe fiskal di di Ministerio Públiko, señora Yolanda Pronk tambe tabata presente i ora ku nan a yega, naturalmente kachó ta blaf, nan ta bati, kachó den kas ta blaf tambe, so nan tin pitbull, nan tin tur kachó, kachó den kas p'e ta blaf, nan ta bati, nan ta grita, Polis! Polis! Nan ta ni sali brother, nan mester a kohe un pati kabra pa wanneer pet, kuenta? Kuenta pa? Awor mi bo bati. Awor bati. Polis! Awor asina la bai. Awor asina la bai i finalmente nan mester a bresa e bentana ku pati kabra i nan a drenta via bentana, habri porta, bai aden i ta tin hende den kas. Anto nan skucha hende bati. Kachó ta blaf den kas, kachó bati bentana, bati porta, bati tur kaminda i nan ta lanta. Wega no? Ya. Awel e ora ei nos ta drenta no, drenta na bon, drenta na malu. Ante e ora ei nan a drenta. Ante e ora ei nos ta tei i nos tin e siguiente kobertura pa Aruba. Aruba dos detenshon ta loke a resulta den un kaso di investigashon ku ta tumando lugar i ku entrada hudisial na Solito, Solito 72. Nos ta hunto ku bosero di polis, señor Lito Laclay, ta bai konta Aruba kiko a sosode i pa nos trese tur imagennan tambe Den e akshon kual bintikuater ora ya kaba for di trempan tabata presente. Señor Laclay, felis mainta, konta Aruba. Nos ta pendiente pa e ultimo informenan relashoná ku un entrada hudisial. Bon dia Speed, bon dia pueblo di Aruba. En berdad un rato pasá e team Wonen in Braken a hasi un entrada hudisial na e kaso en konekshon ku un investigashon andando. Si nos ta papia di team Wonen in Braken ta mayoria bes hòrtamentu for di den kas. Loke mi a komprende di e kordinator di e team nan a Detené dos persona, un hende hòmber, un hende muhé, mi no tin inisialnan ainda, tur dos di nashonalidat venezolano. Den e kas nan bin haya basta artíkulo probablemente prosedente di ladronisia. Awor aki si bo ta wak nan a bezig nos tras ainda nan ta bezig ta registrando wak kiko mas nan por haya i e dos personanan ya kaba wòrdu transportá pa wara pendiente di mas investigashon. E lugar ku tu negoshi pasobra tin un lugar un bòrchi di un negoshi riba dje. Sí, esei mi ta wak awor aki. Mi no sa si e negoshi tin konekshon ku e investigashon andando. Esei nos ta bai a sa un djis for di e tim mes ku ta bezig ku e investigashon aki. E parti importante awor aki ta ku e hayasgo di e artíkulonan prosedente probablemente di ladronisia i dje nan investigashon ta kuminsá. Kòrda bon e tim tin ku bai sortea kada produkto òf kada artíkulo pa wak di kua Ladronisia esaki ta. Una bes ku nos tin esaki, probablemente mas detenshon lo bai tuma lugá tambe. Ya. Awor, señor Laclay, nos a mira ku ta dos adrès, den mesun adrès pero dos piso. Sí, sí, atrobe esaki ta e adrès ku e team a dal riba dje, entonces atrobe mester hasi un entrada hudisial tur kaminda den e kas aki i a bin enkontrá, segun mi a komprendé, riba di dos piso a bin enkontrá e artíkulonan hòrtá, por ta. E tin e konekshon ku abou esei mi no sa ainda. E investigashon tin ku bai mustra esei. I e nan no sta awor aki. Wanneer ora ku tin muchanan envolví, kiko bo ta hasi? Wak, si no tin mayornan pa take care di dje, nos ta zòrg pa slachtofferhulp bin yuda nos ku, ban bisa, e nètwèrk pa hiba e muchanan un kaminda, kaminda ku nan por ta safe. Si ta kasa ku nos, hiba nan kasa ku nos, òf si un otro kaminda ku un mayor òf un welo òf algu asina, un familiar ku por take care di nan. Entonces nos no ta bai laga e muchanan aki zomaar atras te ora ku nan ta, ban bisa nan ta safe. Ya, den e kaso aki e famia ta ei. Wak, tin un persona ta enkargá kuné, mi no sa kiko ta e prosedura next, si e mes ta bai keda enkargá kuné. Dus atrobe esei ta, e tim ta bai determiná esei. Kumpra kos hòrtá ta un kos pisá kontra lei. Kumpra, warda, tur esakinan ta kai kastigabel pa nos kódigo penal. Atrobe. Si bo hasi esakinan, mira ki ta pasa ku bo. Bo tin wòrdu hiba warda, mi mi ta kere por lo ménos pa dies dia pa kuminsá i despues bo papia i mustra kiko bo ròl ta den esaki ta definí si bo ta keda mas dia si òf nò. Men abo tin ku bai demostrá e ora ei ku e konan ku bo tin e no ta hòrtá etsetera etsetera. Òf bo tin ku demostrá ku abo no ta esun ku hòrta nan, abo ta wardando nan pa bo ma misa nos ta bisa e tempunan ei nos ta na recherche nos ta papia di abo ta tuma e parti di e bolo mas chikitu. Entonces e parti di bolo grandi ta esunnan ku En berdad ta drenta e casnan di horta, dus abo tin ku bai over na declara y saca bo curvo dje esaki. Danki, señor Laclay. Esey ta listo Laclay. Shownan un biaha mas fai trempan caba nos a mira presencia di fiscal Yolanda Pronk y tambe señor Robbie Marzen cu ta na cabes di e team investigativo riba cas den e caso aki. Y nos ta pendiente pa algun informe mas cu nos por haya relaciona cu e entrada hudicial aki. Nan a yega aki nan, nan no kier a habri porta, cacho ta blaf den cas, cacho ta blaf pafo e cas, nan a bati, grita polis, polis, nada, nan mes a pasa man pa pati cabra, nan a bres e bentana, polis a drenta via bentana, habri porta, coleganan a drenta y resulta cu tin hende den e cas. Ke men y a bay ariba tambe caminda ta tin un otro sospechoso mas, esun cu ta aparentemente e sospechoso principal y despues di listra haya cosnan cu probablemente ta di ladronicia, Nan a detené tantu e señora komo e mener pa nan bai kuné. Ke men awor aki nos tin un tim kompleto. E K-nine unit nos a mira presente aki nan. Nan a bai dilanti i patras dje kas pa evitá ku tin kualke kos por wòrdu tirá afó òf hende ku sali kore. I tambe nan a rekohé tur loke ta tin den e kas. Ke men tur e konan ta parti di investigashon. E fiskal Yolanda Prong tabata tei, e señor Robbie Marsden ku ta na kabes. Y tambe señor nos a mira tambe presencia un rato pasa di e comisario di polis señor Robert Candelaria cu tambe a duna su acto di presencia. Nos a mir'e varios caminda, nos a mir'e regularmente ta presenta caminda tin cierto entradanan importante cu tin di haber cu team investigativo di Cuerpo Policial di Aruba. Pues sigui nos, nos a sigui informa bo ariba tur loke ta pasando. Rond di nos isla, principalmente sucesonan cu ta wordo soluciona, delitonan cu ta wordo soluciona y cu ta importante pa e pueblo tambe di Aruba haya sa ki tur Cuerpo Policial di Aruba ta haciendo pa mantene y garantisa e seguridad di e comunidad di Aruba. Mi ta hunto cu Benny Lee, Nelson Pit Andrade pa 24 ora punto com. Nos ta e prome den noticia. A bira diesdos or mas 37 minuut. Esei ta algu ku ta na bintikuater ora si bo ta mir'é. Nos ta presente manera bolo pretu na bruid huntu ku outoridatnan durante e proseso aki. I un biaha mas Aruba danki pa informa nos. Awe asina hende informa nos Patrick. Nan di ku mi mi ta bayendo pa su entrevista nan ta app mi. Mi di mi ta bai su entrevista pura pura bai gym luga nan ta app mi bisa mi ban di RCA tin yen di auto Polis, etcetera. Polis ku kiko ku recherche Roman a pone vèn di piská ei jugnan ta bai di banda pa banda dal den auto pero m'a yega si Esun esun ku kumpra piská awe ta haña piská tur na deuk piská ku sla e piská ta haña un aksident den e jug. Mi di ku Benny bi yuda mi ruman bi yuda mi Benny Benny yega tambe nos a yega einan no homber ta net no ta den nos a den karavana mi ta yega RCA nan ta sali den mi bai den nan karavana brother. Den nan caravana mi ta ta. Y nos a yega nan dal un ko. Pero eigenlijk nan a denta un adres robes prome un cas ta banda despues nan a denta e cas corecto. Ke men pero fiscal ta tey tur hende ta tey ke men tur cos a cana nechi nechi. Solamente esun cu nan bay busca nuebe ora di mainta of ocho di mei mainta ainda nan ta den un soño profundo. Cacho ta blaf, polis ta grita, batimento. Kibra bentana, ainda nan lanta. Ainda nan lanta, mi ta haña koe mas straño. Ta manera nan hole palo. Nan kere hunga kaki skonde, lo gana topa Robbie Martin. Imagina bo habri bo wowo prome hende bo ta topa ta Robbie Martin. Robbie, un gai, un gai yen style asina aki di San Nicolas. E gai ta keda wabo asina aki, Polis, who dat? Awel te, nan a bai, nan a bai ke dos venezolano nan awor ku ta bai duna kuenta, awor nan ta sospechoso, ainda nan no ta. Kondená, kòrda bon, sospechoso di ta kumpra produktonan hòrtá òf produktonan prosedente di ladronisia òf di aktonan ilísito. Ora nan kibra bentana, nan a ke polis un tiki mas yen drenta, anto el a keda maniobrá basta rato promé ke el a pasa den e bentana. Pero el a drenta sí! Bo tin, bo tin kurashi di chèrchè hende ku gordo, no? Bo ta kòrda di unu ba bin sí. Ami ta sinku XL. Awèl, no papia. Bo sa mi ta awo? Awo bo ta na medium. Ah, bo sa! Pero bo no mester lubida e 5 XL. Ta ora mi ta bisa nano ku abo ta un guy ku ta hasi hopi ehersisio. Ta gym unda yega, pero bo bai hasi push ups lugar pa kibra bo pols. Pero esei ta bida, ruman. 96 kilo riba un band di policy, no aguant'é, bo, ne? Maña masha fastioso ku Jan Putz ta gana su so ku ku gips, mi di Bo ta laga, join e? laga mi join Jan Putz, bo esa. Ya ta stop zunda un tiki riba Facebook, o ami ti pone tur dia, o mi man ta hasi doló, etcetera. Pero nos ta bay continua cu mas informacion pasobra djis aki rato. Aki rato nos tin e bomba, bo, no? Aki nan so bo ta mir'é. E e vir ta Aki kabando. nan so bo ta mir'é, ke men e e e na e wak awe nos a bay distinguí e medianan, bo sa, e medianan anto esun chikito. Nos bisa nos ta grandi. Medianan anto esun chikito. Mañan ta rabamente bay tin nan ku nan ta kuminsá zundra otro i koni, pero e esei ta lokual nos tin presentá bo aki rato un ko eksklusivo. Completo. Nos tin un par di dia kaba riba dje, nos a keda trahe i awe lo keda kla. Awe nos ta bay duna Aruba un bon notisia pasobra Nos a bisa kinan, no? Nos ta pendiente p'e. Aruba ta pendiente di dje. Loke mi ta kere awe ta bay resalta oyente ta ku na Aruba kisas e impreshon por ta ifo ku ta fásil pa kometé un krímen. E aksesibilidat t'ei, e oportunidat t'ei, ta fásil kometé un krímen. Bo por kometé un krímen? E ta fásil. E ta bera. Nos mester bisa bo. Pero loke nos tin bisa bo tambe i loke abo komo kriminal mester sa ta ku bo por kometé un krímen, pero nan ta gara bo. E pak kans i e nivel, e porsentahe di solushoná kasonan kriminal na Aruba ta un di esunnan di mas haltu den Karibe. No danki na gobièrnu no. Pasobra nos tin un minister di hustisia ku ta Bernardina Grovel ta kòrd'é tur dia nos a kai morto. Tanto bal bo tei bo lag'i tei pasobra bo ta tene di dje mes. Bo no ta mir'é, bo no ta tene di dje, nada, nada. E ta gewoon un minister zonder portefeuille. Pasobra awoki Ministerio Públiko ta manehá nan ko remote control, nan so. Polis ta manehá nan ko nan so. Anto tin hende den den Vondelland ta rabiá. Nan ke lanta un di dos kuerpo. Nan ke lanta un di dos kuerpo, pero PG n ta laga nan, polis n ta laga nan, VDA n ta laga nan. Nan ku nan ta drumi lanta sinku shete hòmber ku muhé ke lanta un kuerpo polisial Ròko ku riba su nan klik. mes. Ròko ku su klik. Pa ròko por manehá hustisia manera ke ke. Awèl ruman, hopi kos tin ku bai pasa promé ke esei logra. Gobièrnu lo kai. I dia gobierno kai e departamento i e club, e boys club i nan di Vondelland, e boy scout club, asina boso tende, gobierno kai, kore bai oficina, piki potret di kasá ku tur ko, mèldu na Wilhelminastraat òf na Santa Cruz na wak di Wak si polis. boso stul ta einan. Paso einan un ta bai keda. Einan no ta bai keda. Hasta auto nobo nan hayo. Mi ta disi, mi ta duna boso un tip, nan ta bai hèf boso òp. No bisa niun hende si. No bisa niun hende si, pero Nan ta bai hef boso op. Ki ora ku mep ta maneha hustisia, nan ke bin ku un di dos kuerpo armá. Semper, Bo ripara? Den Beruti tambe? Sí, den Beruti, mesko. Mesko? Mesko, ta un malesa di mep. Pero danki Dios ku nos tin hendenan drechi den komunidat ku ta evitá ku nan ta logra unu i nan ta evitá ku mep ta keda muchu largu tambe. So, bo laga nan muchu largu, nan ta nan ta nan ta bira kreativo, nan ta bira inventivo, anto nan ta hasi tur e tipo di kos aki. Pero en todo kaso, E e husticia ta maneha sin minister, pero bayendo bon. Y e mensahe na e mundo criminal ta bo por hecho un baina, claro, bo por. Bo por comete un acto criminal, pero nan ta gara bo. Nan ta gara bo, nan ta cera bo y nan ta hiba bo dilanti un huez imparcial cu lo condena bo. Esey bo tin cu tene cuenta. Mes como ta bisa e venezolanonan, boso por cruza bin Aruba? Claro, nos ta un isla. Nos ta rondoná pa lamá. Bo por pone un polis kada sinku meter. Ku de bes en kuando un boto ta pasa, hende ta drenta? Sí, ta pasa. Klaro, na Merka tambe. Ki bo ta kere? Tur kubano ku krusa di Kuba bai Miami ta gara? No, un par, un par ta pasa. Pero nan ta gara bo, ruman. Nan ta gara bo, nan ta sera bo. Ata awor kapitan ta bai sera bo. A pera boto. Ma wak ayer den wikènt mi bai ku Speed na Marinierskazerne na e sentro di Kustwacht. I anke ami ta hende di boto, Speed ta homber di boto i lamá. Ora bo mira bo boto bunita pará ku dos motor dos shen piso tras, ta plaka bruto bo a pèrdè nan ruman. Dos motor dos shen ta plaka bruto bo a pèrdè ku awoki Kustwacht ta kohe e boto bend'é na findishi, hera nan ta keda kuné pa nan me. Bo a pèrdè boto. Bo a perde droga, pasobra esun ku manda bo ke droga ta bai buska bo pa mata abo, bo mama, bo tata, bo ruman, bo wela, pasobra bo a perde su droga. Abo tu bai pag'é bek, nan ta kohe bo kas na Venezuela, kiko nan haña nan ta kohe? I e hendenan ta bai será. Crimen no ta paga rumannan. Mi ke men esakinan mescos ke señora ke meneer djawe ta hendenan ku ta practica economia facil. Keda sin traha no e bori mainta ainda bo lanta pa e soño drumi rek den airco pasobra bo ta cumpra co horta di hende. Bo sa kisi ta? Un hende ku ta traha duru pa tin su ko, bo ta laga e chòlernan bai kibra su bentana di outo, hòrta su pertenensia, kore bai na e kas einan, bend'é, abo kumpra un tas Louis Vuitton mil dòler, nan ta kumpr'é pa dies florin, duna e chòler dies florin pa e kumpra piedra, bira bend'é pa bintisinku florin. Bo ta kere ta hustu? Hende ku ta praktiká ekonomia fásil, pero manera Speed ta bisa, nèt nan ta bai bon, kas ta krese bai laira bira dos piso, wèl awe no ta drumi den èrko, Tin biaha ta fresco depende na cua warda nan cera bo pero bo ta dumi riba beton pa bo comprende cu comunidad no ta draai asini. Bo por ta lanta te pensa con bo ta cumpra co co horta pasobra bo ta medeplichtige bo ta comete heling. Ora bo cumpra un tas di Louis Vuitton pa dies florin bo sa masha bon ken bal dies florin to pero bo ta cumpre Ni e a fake. sabiendas ke ta ke ta e ta e ta horta. Ni esun fake ta bal dies el. Bo ta comprende bai un celular bo a duna chol dies singo florin pa celular abo sa cu di niun celular na Aruba no ta cosa dies singo florin. Pero bo a tum'é. Awel, e ora bo tambe tin ku bai será. I esei ta lokual ta pasando awe. I den e otro kaso tambe nos a kuminsá bisa bo, hustisia, polis, Ministerio Públiko, Veiligheidsdienst, departamentonan, Kuerpo Espesial Arubano, esnan ku ta traha den hustisia tur di ku ta traha ku sa di hustisia, no esunnan ku ta plania, bo sa, esunnan ku ta strategisch bezig pa kaba ku hustisia pa nan e poder. Esunnan ku ta apliká hustisia, nan ta hopi kontentu i nan ta manda un mensahe na e mundu kriminal, Bo por kometé krímen, pero nos ta gará bo i nos ta será bo. Esei ta e mensahe i esei ta pasando i nos ta kontentu di por ta parti di e akontesimentunan aki ku ta bon pa nos pais. Pasobra nos nos pais ta bai den shòk ki ora ku pasa un akto kriminal, spesialmente ora ku bo ta atendé ku nos ekonomia numero un, nos úniko pilar ekonómiko, nos turismo. Ke bo ataká un rubiano ta mes malo ku bo bo ataká un turismo, turista. Pero bo ataká un turista bo ta mishi ku pan di mas hende enbolbí, pasobra nos tur di un òf otro forma ta biba di turismo. Ya bo bira ataká turistanan ku nan ta bai afó, duna entrevista, papia malo di Aruba, bisa hende no bai Aruba, pasobra nan ta ataká bo. Bo ta daña pa tur hende ku ta traha den e sektor aki i ku ta gana nan pan di kada dia, ku tin ku kria nan yu, ku tin ku paga nan kas, paga nan outo, paga nan debe for di plaka ku ta bin di turismo. Ke mi e hendenan aki tin bian ta pensa, pero ta kono ku ta pasa i nos ta sigui nan di serka. Amigo den sindikato mi riba ratu un kos ta lora bo aki no? Sí, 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 nan ta sí, parando sí. koe nan rond ku kuenti. E sindikato topa manda un karta pa e No firma miembronan. nada, pero Pedro, promé ku bo bai nan di su rato, mester hende pa traha urgente, mester un 70 hende pa traha ruman. Hesus. 70 hende, tende, tende, tende. Em, eh, Risa Innovations ta mester di hende, Risa Innovations mester di hende urgente pa traha. Mester di room attendant, 20 hende pa atende ku kamber, ya. Mester tres hardinero, tres hardinero, 20 room attendant, tres gardener, 17 security, shete pool and beach attendant, 16 dishwasher y 18 cook helper y cook. Imagina bo, cuanto hende? Ta hotel. Bo di calculator ahí? Ta hotel bo habri. Oh, bo legi nek, 34, 40, oh loco, como 80 hende na mester pa traha. Urgente, urgente, bo mester trabou, bo mester trabou, shownan urgente, mester 20 room attendant, 3 gardener, 17 security guard, 17 security guard, 7 pool and beach attendant, mester 16 dishwasher, 18 cook helper of cook. Yama bo, ate number aki. Skibi e number pa bo yama mesora. 749 7690. 749 7690. 741 0161. 741 0161. Mester di hende pa traha Urgente! Asina ta, no lubida, mester hende pa traha. Ke men, ya bo sa. I kampion tin su pinda pa herbe, yega mesora na kampion, pasobra un pinda pa herbe t'ei, e mulato tambe t'ei. E mulato na mochi, i e pinda pa herbe tambe t'ei, i meskos tambe piská kòrá kòrtá na mochi. Yega! Paske nos ta bin kontinuá, pasobra Topa ta rabiá. Topa manda karta awe kuater di yanüari pa su miembronan. E karta ta bisa lo siguiente, Apresiable miembronan sindicato di. Miembronan di Sindikato Topa. Sindikato Topa ta informá su miembronan ku na e momentonan aki tin un formulario di Departamento di Rekurso Humano, DRH, enkuanto planningsgesprek ku ta wòrdu duná na trahadornan públiko pa nan yena i pa nan firma. Ku lèter kòrá bold Topa ta skibi den e karta. Topa ta pidi su miembronan pa no yena i no firma e formulario aki. E formulario aki ta pa implementá e sistema Prestatiemanagement entrante dia promé di yanüari 2023 i ta wòrdu usá pa e trahador públiko huntu ku su hefe direkto tene un kombersashon. Esaki riba su mes no ta malo, pero ta mustra ku e sistema aki tin riesgonan grandi den e manera ku gobièrnu ta proponé. Topa, huntu ku sindikatonan uní, a manda un petishon dia seis di desèmber 2022 pa gobernador i minister president pa posponé e implementashon di e sistema aki entrante promé di yanüari 2023, pero a konstatá ku e dekreto nashonal a wòrdu firmá ku introdukshon entrante promé di yanüari 2023. Topa, huntu ku sindikatonan uní, lo tene un reunion otro siman pa fiha un posishon enkuanto E asuntu aki. Na momento ku tin mas informashon, sindikato Topa lo pasa e informashon aki na su miembronan. Un kordial saludo sindikal, Ingeniero Alonso Tromp, e presidente di Topa. Ke men Topa ta bisa su miembronan, e asuntu di prestatie management ei, E no firm'é, pasobra aunke nan ta bisa ku e sistema aki e por ta bon, dus eventualmente e no ta mal sistema, pero e ta mustra ku e sistema aki tin riesgonan grandi den e manera ku gobièrnu ta proponé. Asina nan a skibi. Nos a bisa aki den den enfoke ku bèrdat mester bin un Un sistema, osea den sector priva ta masha normal, si bo no ta prester, si bo no ta traha den sector priva, daar is de deur, bo ta perde bo trabou mesora. O comporta cu den gobierno bo no ta presenta, bo no ta traha y bo ta cobra. Ta masha facil, bo no ta presenta, ta para bo salario no, claro. Ami ta mira un discusion eynan. Prestacion, bo compensacion ta mara na prestacion. Bo ta presta, bo ta wòrdu kompensá. Nos ta paga bo. Bo no ta duna, bo no ta hasi, bo no ta aportá na prestashon, bo no ta aportá na bon servisio, nos ta para e kompensashon. Dus mi ta, mi ta, mi ta, mi ta spera ku sindikato tambe bisa nan miembronan ku tin ku traha pa por kobra. No por kobra sin traha. E ta konta pa e koordinadornan den Kokolishi tambe. Si tin un par ku tin aña sin yega trabou, kobra tur luna si. Abo si tin ku traha. Ke men e idea di un prestatie management no ta malo. Nos a bisa si, make sure DRH ke no ta bira un arma politico. Kaminda mep ta bay persegui hende ku no ta vota mep, ku kisas ta vota avp of hende ku tin boka grandi riba Facebook kontra gobierno, anto bo ta bay persegui nan. Djis esei mester make sure. Si bo por sigura ku no tin politica den asunto aki no tin niun problema. Pasobra prestatie management no ta malo. Ta algo den sector priva ta biba tur dia. Claro, sindicatonan awe bia no kier nada cu ta control, pero rumannan, nos tin cu bay baha e 6000 ambtenaar di sino. Y ke oba nos cuminsa cu esunnan cu no ta traha? Bo ta di acuerdo cu esey? Bo no ta bay kita un hende cu tin dies, diescinco aña ta traha tur dia ocho, dies ora pa dia. Bo ta prefera kita esunnan cu ta rek pia na cas, no ta traha, pero ta cobra. Bo comprende? Ke men, un caminda mester cuminsa. Ban cuminsa cu e boosdoenernan prome. O net den punto di salida, y a sindicato ta contra ta pidi nan no firma. Di otro banda, e gobierno aki ta gana premio mayo den no dialoga tambe. Mi kende cuanto mas, cuanto palo mas gobierno mester haña pa e siña cu pa bo logra conan den e mundo aki, den den e mundo di awendia, pa bo logra algo den bida, bo tin cu sinta, bo tin cu dialoga. Na bo cas mes, prome cu bo bisa bo yu ban topa, ban na cas di oma, bo tin cu dialoga cune, bo tin cu negosha cune, ta manda e tempo di nos tempo. Bo mama ta lanta bisa ki awor nos ta bai kla i e e hecho ku bo dis brom algu su tras e man ta sali pasobra na Dakota ta handle kone ki otro pero awendia no solamente ku mucha pero generashon nobo nan ta yama nan millennial ni e nomber pa nan anos speed ku mi no ta tin e bendishon di mak mei e tipo di nombernan ei pasobra su tata portugues ta pasa man pa e basora ta habri e riba bo lomba anto esei tabata e ordo kla anto Ke men anos nos a lanta otro. Pero awendia generashon nobo, bo bisa nan bai links, nan bo ta wòrdu dikon? Dikon no rechts? Ke men kimi ke bisa bo? Pa. Kiko ku bo bin kuné bo tin ku dialogá, bo tin ku merkadié, bo tin ku bendé. Gobièrnu bo bin tampoko hals over kòp sinku pa diesdos bisa tene ki desde e januari di un prestatie management pasobra nan ta bai puntra bo dikon ki garantia mi tin ku bo no ta bai persiguí mi ku bo no ta gusta mi kara ah pasobra mi ta gordo e ta promé pa kita for trabou ah mi ta kolo skur ban schuif ah no e ta muchu blanko esei ta e garantia ku hende ke pero nan ta sinti den un kombersashon rumannan Boso por djis bin implementá, pero nan no ta siña. Tur kos sinku pa 12, último ora, anto e ora bo ta haña pueblo ta lanta riba bo, anto bo ta puntra bo mes dikon. Esei ta e situashon awoki pa ku sindikato topa, pero ta papia aki ku sindikatonan den uní, dus tur e otronan, polis, duana, sepa, aparentemente tur tambe ta den e ta tin mesun opinion i no ta di akuerdo pa e forma kon gobièrnu ke implementá e kambio aki. A bira 12 or mas 55 minuut. Shownan, den tres minuut nos ta on ku bosonan pa e notisia ku nos kier a trese pa bosonan. Awor ki tin kuantu or? Pa un or. Un or en punto nos ta lose e notisia ku nos ta pendiente pasobra awor ki awor ki nos koleganan Benny Lee a kaba di kompilá hinka tur kos den e video. E tin un proseso i e ta un ora ta poni keda ta kla pa nos lose akinan den enfoke, ya. E tin di haber ku e turista ku nan a agredi malamente ora ku el a yega Aruba riba un trip krusero, anto nan a batié dilanti su kasá i su tres yunan menor di edat. Ok, nan a detené tres hende. A tin kuater, nan a laga un bai, mi ta konta bo tambe dikon nan a detené e di kuater. I dikon nan lag'é bai? Tur esei mi di konta bo, pasobra nos tabata den e kaso aki ful for di promé instante. Atrobe, mi kier a bisa Aruba, danki pa konfia nos, danki pa notifiká nos na momento ku boso mira kualke movishon di outoridat, pasobra awe, manera mi a bisa bo, nan ta yama nos mesora ora nan mira movishonnan di Recherche, polis, nan mira nan para den gang asina aki, ta bai tin algo, nan ta notifica nos mesora y nos ta contento. Mescos cu sa djabièrnè tambe el a sosode, nan a yama nos, nan a bisa nos, ey, tin movishon na Port Chiquito, nos a mobilisa nos team mesora y nos a anteayer tambe dia dos tambe nos tabata activo, tambe ora cu a cay un otro detencion mas den e mesun caso di maltrato, awe mainta. Diesunor i kuarto, atrobe nos so tabata tei ora ku nan a notifiká nos ku atrobe na e meu adrès na Jan Flemming tin outoridat ta presente. Atrobe, mi e bia aki mi no mester a listra hopi pasobra mi sa e kaminda kaba, anto mi a yega rápidamente. Pero unor nos ta bai lòs e pa bo kompleto, pa bo haña un bista kompleto i kara di esnan ku a kometé e burdugunan. ku a kometé e akto kontra un turista abusá di dje den un forma inkreibel, kibra su dos kashi wowonan, tur esei. As we speak e ta operando ta den sala di operashon na Merka pa asina nan trata di drecha su kashi wowo bek etsetera. Poko hoben abusador, hobennan den mal kaminda, hobennan ku tabata será kaba ku aparentemente no a siña. I ta sigui den mal kaminda. Pero dise ki rato nos ta bai trese pa bo kompleto. I laga nos felisitá e tim dirigèrsje di Oranjestad ku a traha ku alma i kuerpo. I mi ta bisa bo dikon tambe nan a traha ku alma i kuerpo. Pasobra, kere mi, e material ku nan a haya pa traha kuné no tabata sufisiente pa nan yega wowo será ariba e kriminalnan aki. Nan mester hasi hopi kos pa nan por a yega na nan. Pero nan a yega sí. Nan a yega i nan a detené tres kaba. Por ta tin mas ta bin, pero e promé tresnan ta in the bak, manera nan ta bisa. Nan ta binnen. Nan ta binnen. Pero shornan un rato asina aki, kuida bo lomba, e ta importante. I ta p'esei mes e stul di sit-on desk di Office Systems ta e stul ku bo tin ku sinta ora ku bo ta traha tras di bo computer pa oranan largo. Sit on this di Office Systems. Nan tin un bon servicio. Ha? Nan ta bende tur cos pa oficina tambe. Bishita nos na Frankrijkstraat. Y tambe ta buscando hende pa traha, Risa Innovations Manpower. Nan mester hende pa traha urgente. 741 0161, 749 7690. Eco Gas tin bo bòter di gas na tanki flip, nan tin nan drive thru. Pasa na bentana, paga, sigui bai, nan meta kita e bòter bashí for den bo auto, pone e bòter yen bo bai kuné. Esei ta Eco Gas. I si bo tin negoshi, restaurant òf bo ta hasi traha kuminda etc. Bo mester un tanki, nos mes ta bin yena e tanki tambe pa bo ku e servisio ku nos tin. Wing Tun Home Center ta habri aña kontentu ku e pueblo. Habri aña kontentu ku e pueblo pasobra pueblo a sostené nos November, december nos a sa di pone tur kos nechi den kada kas, tayo, tur tipo di tayo, tayo pa sopi, tayo pa kuminda, tayo pa glas tambe, kelkinan, kashi, kama, delaste un komedó, sofa, delaste un kos wintun tin. Asina ta Pasa na Wintun, bo mester un spil, Wintun tin bo spil pa bo. Bo mester tur kos pa bo kushina, weya, kos pa kuchu pa kòrta karni, bèrdura, galiña, piská, delaste un kos nos tin pa bo aya na Wintun Home Center nèt bani Top Car. Ya, bishita nos, bo ta haya tambe bo wasbak pa bo pone den bo kushina, konan bunita, konan nèchi, tur esei bo ta haya aya na Wing Tun Home Center ku ta habrí for di nuebe bor di mainta kaba. Blossoms tambe tin su restaurant habrí for di ya kaba sinku or djatardi pa bo bin dinner, pasa bishita nan un rato. Fast Ticket and Branch ta bende bo e ticketnan pa bo bai biaha i tambe kordando bo ku e Fast Delivery tin un avion tambe ku ta hiba karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. I Antraco Plaza tin dieseis negoshi. Bo ke hasi? Bo ta bo ta hasi bo huñanan? Rockstar Nail and Spa ta warda bo. Bo ke kome healthy? Purely Green ta warda bo. Bo ke kome un pizza? Nan tin Domino's Pizza. Bo tin barbecue fumato? Bani Domino's. Bo tin EQ3 pa bo mueblesnan. I asina nos por sigui menshoná un kantidat di kos. Lendy Boutique, ya. Habon orgániko tambe nos ta bende. Lendy Boutique pa bo pañanan. Tur esei nos tin pa bo. CarQuest ta bende bo tur loke ta kosta ku bo mester pa service bo auto. Tuma kontakto ku nos. Nos ta keda na Piedra Plata 23. Bishita CarQuest pa kumpra tur loke bo mester pa bo auto i service bo auto tambe. Shownan tambe un seis sinku ta e number di forense. Si bo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora i nan ta bin dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. Smart System Security, alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi ta di Smart System Security. Biba sigur, biba trankil, biba ku tur e seguridat nesesario, danki na Smart System Security. A to Z Roof and Home Restorations ta decha dak, kita dak, pone dak. 7 41 48 10 ta e number di telefon pa nos bin drecha bo dak. Atco Heavy Equipment tin e truck nan pa lasta bo container. Nan tin tambe chubato pa rosa tereno, basha edificio abou, etc. Etc. Esey ta Atco Heavy Equipment. Nos ta bay continua pasa campeon busca bo pinda pa bo herebe, busca bo saco di mulato y bo pisca cora corta na mochi. Nos ta continua. Paskel e tabata un trabou grandi. Dicon? Pasobra E material ku nan a kumulá, ful un tim di risèrge a prepará, a kuminsá investigá for di momentu ku 26 desèmber un turista kanades ku a koi un trip di krusero di shete dia na 23 dia el a yega Aruba, el a gosa di nos isla henter dia, el a pasa bon, el a disfrutá, el a gasta, el a keiru, el a gusta. Pero na final, tur e kos dushi di One Happy Island a kai na awa. Dikon? Pasobra ora ku el a yega bèk Mani Waf, patras di Diamonds International, kaminda el lo yega bèk pa bai subi barko, ta tin un aksidente. Entregá e veewagen. Ta tin un insidente, aksidente, el a wak kon e ta bai yuda nan, bo sa, ta tin un kos einan, nan a atak'é den un forma kruel. Nan a batié. Mal batí, ruman. Kibra tur su kara ku hopi fraktura. Sanger keda basha e bou. Ful e bounan. Anto outoridat ku a haya informashon aki i nos tambe a haya kontakto ku e famia, nos a papia ku e famia, nan mes a aserká nos, imaginá bo, nan a aserká, nan a app mi i nos a papia ku nan. Kolega Marco Espinosa A entrevistá nan ya kaba bayendo aeropuerto na aeropuerto promé ku nan a sali nan kier a papia pa nan manda un mensahe i e recherchenan ku ful un team enkabesá pa señor Roy Hodge i tambe meneer Lua Cham ku nan team kompleto a hasi un tremendo trabou pasobra e materialnan di kamera ku nan a haya no tabata sufisiente. Bo ta komprondé? Bo ta mira yen camera rond di banda. Joyeria cu yen camera. Pero material di e cameranan aki ta pober, pober ruman. Y tur e lugarnan e banda, tin yen joyeria e banda. Awor mi ta pone mi mes si mañan awe a pasa cu un turista atras cu nin di a ber cu e joyeria. Pero si mañan resulta cu nan atraca un joyeria, nos no kier, pero si algo sosode, bo ke bin bisa mi cu e material ey cu boso tin, Polis tin ku bai hole pa nan yega na solushoná e kaso pa boso. Ku tur e plaka ku boso ta gana, boso pone un bon kamera, ban serio. Hende aki tin biaha kada benta no ta doce mil dòler pa kada benta, no benta pa dia, pa un benta. Boso no ta dispuesto pa paga pa un bon kamera. Pone un kos drechi rònt di lugá no, pa ku ora ku algu sosodé ku boso mes, e kos ta ko. Danki Dios Ku bosonan por yuda otro hende tambe si mester. Manera ku sosodé den e kaso aki, pero e material di kámara tabata hopi pober. Mi ta spera ku e konan aki ta un eye opener i mi ta spera ku outoridat tambe bati na nan porta, bisa nan, Alo, shownan, pasobra mi a komand'é ku tin un tim spesial di di polis, tim spesial apart ku niun hende konosé nan, ta atendé ku e tipo di situashon asina aki pa evitá ku kon asina aki por ripití ku materialnan ku mester pa saka e kualke kriminal ariba kara etsetera pa e e material aki ta bon tambe. Pero un ratu e ora ei nan a logra pa djabierna, djabierna ta ta kuantu? 30. 30 di desèmber. Bispo di bispo. E promé detenshon, promé dos detenshon a kai. Esei tabata na Pos Chikito na un adrès. Einan nan a detené un mucha muhé ku yama Kimberly Wilson Arguellos. Mi ta ripití su nòmber, Kimberly Wilson Arguellos. Pone lo foto bini. Nasí, no, ta bai pasa ful. Nasí na Colombia di bintidos aña. No ta promé biaha e ta kai será. No ta promé biaha ku e ta kai será. Esaki ta di Dos biaha mi ta kere ke ta kai sera. E biaha aki ta evolvi hunto ke gainan ai ka bati turista. Ok? Anto su mama, en bes di koregi e yu ku ya ki kai sera den pasado, ora ku nos amigunan di kuerpo polisial, recherchenan etcetera, ku K-nine a yega na e adres, nan a bin topa ku mama ku mas bien ke stroba polis di pone man ariba su yu. Nan e ora ei, e mama disidí di bai buska manera di despistá e tim investigativo pa su yu por sali kore pa bentana di patras i hui bai. Awal ruman, Aruba, skucha mi. Bo sa kiko nan a topa? Nan a topa ku recherchenan pará Mane Hesus man habrí kla pa risibié. I nan a risibié tambe! Ke men, e no por a kore. E no por a kore bai niun kaminda pasobra nan a tira man riba dje. Nan a buye, anto e mama ku ta asina un bon mama, ya, bo ta un tremendo mama, tambe a bai será. Nan a detené tambe pa motibo di ke yuda un kriminal, un yu kriminal ke tin, di wòrdu detení despues di kometé un akto asina baho kontra e pilar di nos ekonomia ku ta nos turismo. I nos a bisa tambe, akinan, for e promé dia, nos a bisa ku nos ta bai eksponé e hendenan aki na momento ku nan pone man riba nan. Nos a bisa ku nan ta bai gara nan. I nos a bisa nos ta bai eksponé nan. I nos ta bai eksponé nan. Awe bo ta bai wak nan potrèt, nan video, den enfoke, biba bintikuater ora, pa bo wak ken nan ta. E daño ku hende aki ta kousa na nos pais. Despues di esei, shon promé dia en ke papia ta wanta duru den sèl òf ora den interogashon. Nan a bende den sèl, di dos dia, di tres dia, el a kuminsá papia. Ora despues tiro, kel a haya holoi polvo den sèl di tur e pagarnan ku a wòrdu tirá rònt, el a kuminsá papia. Anto el a bin bisa e ora ei, el a kuminsá menshoná un nòmber. Anto e ora ei outoridat a bai na Jan Fleming 34. Anto na Jan Fleming 34 ta biba Timothy Boekhout. E ta kas di su wela. Aparentemente Mi ta kere ta biba na calle mama, e ta biba na calle wela. Mi sa si ta por sconde, ta sconde nan of con, pero Timothy Boekhoudt tin binticuater aña di edad. Binticuater aña di edad. Mucha. Tambe no conoci di husticia. Tambe tabata cera caba. Bo ta comprende? Binticuater aña. Timothy Boekhoudt. Nan a detene, nan a bay cune. Shon tambe a disidí di sera su klèp en ke papia mas i a buska abogado, komo si fuera esei lo yuda pa no pone man ariba mas hende. Awèl, awe mainta, Paskel. Promé, despues ku nos a hasi entrevista ku outoridat, pasobra nos a haya okey pa lòs e notisia numa, nos a entrevistá señor Lito Laclay, ku ta bosero di polis, ku nos tin un relashon estrecho kuné den e kaso aki tambe, pasobra nan ta pidi nos, huntu ku e hefe di Jerge, tantu Lito Laclay i señor Roy Hodge, pa por fabor boso no stroba nos investigashon, nos no ta stroba boso di traha, pero por fabor no saka e notisia mientras ku nos no duna boso lus bèrdè. I nos ta koperá 100% pasobra nos interes ta pa e kaso wòrdu solushoná i e material ku nos tin ta nos so ta tei, nos a zòrg pa wanta e material te kaminda ku por. I awe nos a lòs e. Pero despues ku nos a kabes entrevista, nan a bai pidi tres, ku ta segun mi ta e ruman di Timothy Boekhout. E yama Carl Angelo Boekhout. Carl Angelo Boekhout di 21 aña di edat. 21 aña. Mi no sa si tabata será kaba. Esaki mi no sa pasobra mi no a chèk. E ta muchu tokó a pasa wori. Tambe na Jan Flemming 34 na Calle Wela. E ta ruman di Timothy. Ke menda wou ke tin tres detenshon den e kaso aki. E outo tambe ku nan a bai kuné na e sitio, bandoná e sitio, nan tine, ku ta na kas di mucha muhé na Pochiquito. Ke men esaki ta e situashon ku awe a wòrdu solushoná. Mi ta spera, mi ta komprendé ku tantu Alto Komisario di Polis, señor Ramon Arnhem, i señor Candelaria tin kontakto ku e famia, e famia ku awor aki ta pasando en ke bai den un un eksperiencia of den un, kon bisa? Bo ta pasa e koki ta manera e ta laga bo drumi malo a basa dia, pasobra bo spera un kos asina aki. Pero gai ta hospitalisá ke men. Ah, gai ta gai ta malo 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 malo, ta operando. Tur kos kibrá den kara. I e bon ta si ku nos tin e hendenan aki den man di hustisia, pero nos a logra un entrevista kompleto ku señor Lito Laclay i e ta bai konta nos un rato un mas ariba e kaso aki. Esaki a wòrdu hasi awe mainta mas o ménos dies ora i mei. A teki pa un reportahe kompleto ku imágen di tur e hendenan ku ta sospechoso den e kaso di agreshon kontra e turista ku a lag'é mal batí. Aruba, ata bo bo kaso kinan, ata nos nos imágennan ku bo ta mira ariba 24 ora i enfoke den e momentunan aki. Aruba, awe nos ta pará patras di Diamonds International. E sitio aki ta un kaminda ku nèt despues di Pasku ta tin un insidente hopi serio ku a sosodé ku sigur a sakudí nos isla i tambe kousa un daño grandi na nos turismo. Esei ta e motibu tambe ku mesora ku e kaso sosodé el a yega na nos oido, nos a entrevistá e famianan víktima den e kaso aki, un turista kanades ku a sali ku un cruise trip pa shete dia. El a sali ku su kasá, su tres yunan i na di tres dia di su trip riba krusero nan a pasa Aruba. El a baha aki na Aruba, el a hasi un dushi rekorido tremendo nan a pasa, pero ya kasi na final di nan trip, yegando aki pa subi bek e barko pa bandoná e isla i sigui pa terminá nan trip di shete dia, a sosodé algo ku sigur nos no por pordoná esnan ku a kometé e akto aki. Ya kaba tin dos detenshon. For di djabièrnè kaba 24 ora ta riba e kaso aki. Na momento ku pueblo reakshoná i mira movishonnan di kuerpo polisial, mesora nan ta reakshoná ariba nos telefon i nos ta yega. I a resultá ku na Pos Chikito ta tin un promé detenshon di un dama i di dos detenshon di dos dama, un mama ku un yu, i tambe dia dos di yanüari, si mi no ta herá, dos di yanüari si, na Jan Flemming tambe ta tin un detenshon. Nos a kombersá un rato ku Lito Laclay, e ta vosero di polis. E ta bay konta nos kiko a sosodé, pasobra e notisia aki nos a want'é te awe djaranson. Dikon? Pasobra for djabièrna, ora ku nos a tei, outoridat, vosero di polis, hefe di rishèrshe ku ta enkargá ta rishèrshenan di departamento di rishèrshe di playa, ku nan ofisina na Wayaca, ta esnan ku ta hasiendo investigashon, un tim grandi ta tras di investigashon aki, pasobra nan ke pone man ariba esnan ku a kousa un gòlpi grandi na nos turismo i nan a logra yega na e promé dos sospechosonan prinsipal i probablemente falta mas ainda. Nan a pidi nos wanta e notisia miéntras ku nan no kaba di parsialmente rònt taf. i piki e sospechosonan. Ya nan tin dos, nan a duna nos e ok pa nos lòs e notisia aki. Ta p'esei awe djaranson, despues ku djabièrnè nos a kuminsá riba e kaso huntu ku nos tim di bintikuater ora, Benny Lee, Joshua Bryson, Brian Kok, Brian Coleman, sorry, nos ta kla awe pa duna Aruba e primisia di e detenshon di e personanan ku a agredí e turista kanades aki kaminda ku nos ta pará na e momentunan aki. Señora Clay, kuminsá pabien i konta nos un tiki riba e trabounan ku a wòrdu hasí, pa kual motibu nos tin sospechosonan tras di trali. Sí, bon dia Speed, un bia mas. Si bo wak nos tras aki, 26 di december en berdad, un pareha ku nan tres yu muhernan a bin akinan, ku e uniko motibu ta pa entrega nan auto na car rental i bai despues subi nan krusero. Mesora ku e persona, e víktima ku tabata bezig ta papia na telefon, un auto a aparesé akinan i dje nan a algu a pasa i e personanan den e auto a bai over na maltratá e turista aki. Ku konsekuensia ku turista a kibra tur dos oogkas i atrobe e pa su maña mes el a disidí di bai Merka i despues pa Canada pa sigui su tratamentunan ayanan. Mesora nos tim di reshèrsh di distrito di Oranjestad a kuminsá ku e investigashon konhuntamente ku diferente timnan. Mi ta por bisa ta un tim kompleto ta tras di e investigashon aki, un tim ku a pasa tur e komersiantenan aki banda pa nos haya tur e footagenan aki pa nos pone por tin sufisiente pa pa Ministerio Públiko duna nos e outorisashon pa bai over na detenshon di e persona aki. E diferente tim ku mi no ta bai menshoná nan nòmber tabata ta ta bezig i djabièrnè nos a pone en bèrdat man i nos a detené dos persona, un mama ku un yu i a konfiská un outo na un adrès na Pos Chikitu. Nos no a para enanan òf nos nos koleganan no a para enanan, ful wikènt nan a traha, 31 ku un di desè un di yanüari nan a traha i djaluna ta bin pone man riba un un otro sospechoso di di inisialnan TEAB di 24 aña di edat na un kas na Jan Flemming. Investigashon ta andando, manera bo sa atrobe nos tin dos persona paden, no ta deskartá e posibilidat ku mas detenshon lo bai tuma lugá. Atrobe nos ta duna e tim e chèns di kuminsá investigá, pero atrobe nos ta duna e tim tambe ku ya nos tin dos paden i esun ku falta òf esunnan ku falta mihó nan entregá nan mes. Por eso nos ta bin pa bo. Bo ta bin pa nan. Awor, mi a komprendé ku awor for di fuentenan di investigativo ku aki banda tin hopi kamera, pero aparentemente Cameranan no ta shen shen y mester a haci hopi trabou pa yega na sospechosonan. Wak atrobe p'esei nos tin un team special cu su unico tarea ta pa download tur e videonan of tur e imagennan cu tin den e becindario aki. Bo no ni por imagina, nan a pasa tur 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 negocio cu tin kinan pa nos tin suficiente pa eigenlijk sigui e auto cu e imagennan aki te unda cu el a bay y pa atrobe pone man riba e personanan aki. Entonces esei ta e parti bunita di e trabou aki, cada quien tin nan specialismo den esaki. No ta tur komersiante ta zòrg pa nan imágennan komo debe ser ku ku a hasi e trabou un tiki mas difísil ku a pone tambe ku nos a tarda por lo menos kuatro dia pa e promé detenshon kai. Mesora tambe ku e tim investigativo ta bezig, nos di parti di komunikashon i prevenshon di kuerpo polisial a tuma kontakto ku e komersiantenan i pone na altura ken di nan ku eigentlik mester bai over na drecha nan imágennan. Pasobra ki ta pasa? Awe ta e turista, mañan ta bo. Bo no ta bo no ta korekto, bo no ta duna e e hustisia e oportunidat di drai un investigashon komo debe ser pasobra bo kameranan òf bo imágen no ta den place. Dus atrobe esaki ta un parti pa nos evaluá pa e nèks biaha ku algu asina òf algu similar pasa, Dios laga ku no, ku un turista, nos tin imágennan sufisiente pa ku e detenshon di e persona aki i nos por detené nan mas lihé ku ta posibel. Nos tin sufisiente, e dos persona ta batin, no ta deskartá ku ta bai tin mas detenshon i nos ta wardando riba esaki. Bo komprendé ku e a detené mama di e persona tambe, e hóben promé detenshon, mucha muhé di bintidos aña, el a kere yuda su yu pa pa skondé pa outoridat, pero bosnan ta tin kas rondoná. Wak atrobe na manera táktiko e tim di dar uno, Recherche Oranjestad ta bai rondoná e kas aki keriendo e pobre mucha muhé keriendo ku polis no ta dje sabí, dus a purba bula bentana i el a kai den man di outoridat. Dus e nan mes el a wòrdu detení konhunto ku e mente ku e mama i nos a konfiská un outo na e sitio i hiba warda pa pendiente mas investigashon. Esei lo ta e outo ku lo tabata ku nan aki bon? Sí, e ta esei ta mustra duidelijk ku ta e outo. Kòrda bon, imágennan ta papia, dus muchu ku i papia no tin mas. Ya. I bo ta satisfecho ku tur loke a sosodé i bo stan a tin kontakto ku e turistanan? Sí, Korpschef i nos komisario Robert Candelaria tin kontakto ku e turistanan. Nos ta kita update nan kiko nos ta bezig kuné, ki nos ta investigando, si tin detenshon, tur esakinan. Atrobe nos kier pa e turista sinti su mes veilig na Aruba, sigur aki na Aruba. Pa ku esaki e detenshon di e personanan ki ta hopi importante. E muchanan aki, nan mira nan muchanan no ta realisa cuanto daño nan por haci na turismo dor di algo asina aki. P'esey ta importante pa nos bay over na detencion mas pronto cu ta posibel. Si tin un persona cu tin mas informacion riba e caso aki, yama nos tiplijn libremente, uno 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 cuatro uno, unda e otro persona ta, nos ta bay over na detene e persona aki di biaha. Nos tin suficiente pa Ministerio Publico bay over na detene e persona aki y atrobe e miho e entrega su mes. Esey ta mas facil be. Ya. E dos hobennan aki tabata sera caba? Un di nan sigur sigur ta ta cliente vast di nos, atrobe e mucha homber ta cliente vast di nos, atrobe ta den man di husticia cometiendo diferente fechorianan y awor aki ta haciendo daño na nos turismo. Esey ta practicamente esey ta a tuma lugar, haciendo daño na nos turismo. Maltratando un turista asina aki severamente por costa nos turismo. Ta unico pilar cu nos tin y nos ta hungando cune. Danki, señor Laclay. Esey ta palabranan di Lito Laclay. Shownan un biaha mas. Foi djabièrnè caba nos tabata presente aya na Pos Chikito ora cu e prome detencion a tuma lugar. Caminda cu bo ta mira e persona riba e imagennan aki ta e mama di e hoben cu kier a yuda sconde su yu y yud'é pa e logra scapa patras di cas. Pero El a kai den brasa di miembronan di Recherche di Oranjestad na momento ku kier a hui. Esaki ta e mama. I despues ya kaba nan a lag'é bai, e mama bai, pero e yu na momento ku nan a gar'é e ta detení, e no kier a papia, pero finalmente mi ta kere e sèl a pone dobla i el a papia. Ta trata aki di Kimberly Wilson Arguellos. Esaki ta su nòmber, imágennan ku bo ta wak, esaki ta e hóben Kimberly. Wilson Arguellos, e tin bintidos aña di edat, e ta nasí na Colombia i e tabata será kaba algun tempu pasá. No ta promé biaha ku e ta drenta sèl di di outoridat pa motibu di a kometé un delito na Aruba. Mientrastanto, esun otro ku a wòrdu detení dos tres dia despues ta Timothy Boekhout, bintikuater aña di edat. Timothy Boekhout a wòrdu gará na kas di su wela, probablemente e no ta bibando na kai su mama, Un tiki mas abou den e área, pero mirando ku kaya bira kayente, kaya bira hòt pa nan, el a bai buska manera di bai drumi na kas di su wela aya na Jan Flemming. I einan ta kaminda tambe yega un batayon di outoridat rondoná e kas i detené e persona aki ku bo ta mirando, Timothy Boekhout di binti kuater aña, ku ta un dje agresornan prinsipal den e kaso ku a tuma lugar nèt despues di Pasko ora ku un tata ku su kasá, su tres yunan, a bin pasa riba krusero. A baha na Aruba y a haya nan cu un final malo na momento cu nan a caba di disfruta asina dushi di nos isla. Keda pendiente, nos ta felicita e team di Recherche di Oranjestad, keda pendiente pasobra ainda falta pa worde piki y na momento cu esey sosode nos lo sigui tambe informa e comunidad di Aruba y naturalmente pueblo di Aruba na momento cu bo mira un movicion di Recherche, Polis, etc. Manera semper, tuma contacto cu nos. Nos lo yega y despues abo lo haya sa via nos plataforma kico ta loke a sosode. Tur loke nos mester ta djis e tip con pa yega y na momento cu e tip drenta nos yega y nos haya loke nos topa eynan, di mes informacion lo bay sali oficial via di vocero di polis cu ta duna e informacion riba cualkier situacion cu presenta ariba nos isla. Y. Nos ta ei for djabièrnè kaba ku tur informashon, pero awe djaranson nos a haya e blessing pa lòs e notisia aki pasobra nos no kier a stroba investigashon i nan a pidi nos pa por fabor wanta e notisianan aki te ku próksimo aviso, ta loke nos a hasi tambe i p'esei nos di bintikuater ora semper ta ei pa koperá ku outoridat. Mi ta huntu ku Benny Lee, Nelspin Andrade pa bintikuater ora punto com. Shownan, y door cu e video mester wordo traha pura, nos falta imagen den e video aki. Nos falta imagen, entre otro di Timothy y Carl Angelo. Tambe nos falta imagen. Pero awor ki nos ta bin pasea pa bo wak e imagennan di e dos di e dos rumannan cu a causa e daño grandi na nos turismo, e sla cu nan a dal e hendenan aki. Un tata cu a bin pasa vakansi riba crucero, pasa Aruba un par di ora. I a bai bek riba avion i awor keda den sala di operashon. Ke men awor aki nos ta bai draai e video, ya. Esaki ta e detenshon, ya. Esaki ta esun awor ei, awor ei na Jan Flemming 34. Esaki ta Carl Angelo, Carl Angelo, ya, Boekhout di 21 aña di edat. Esaki ta Carl Angelo, si bo tine tambe na e kas ora ku nan ta biniendo for kuné, pasobra mi tabata na e kas tambe, aya na Jan Jan Flemming, esei ta nos por mira e team di Nigerge, K-nine, bo mira komisario di polis señor Robert Candelaria tambe ta presente na e adres, ke men e kinan ya kaba e ta den e transporte polisial kla pa wòrdu hibá. Tin un shot tambe ora ta bin afó kuné, wak e pa mi, ora ta bin afó kuné, e tambe nos tine, nos e pas'é pa bo wak Aruba, pasobra ta importante pa bo mira nan, e ora ku nan ta biniendo kuné afó, i nos tin esun otro tambe, e promé ku a wòrdu detení dia dos di yanüari, na e mesun adrès aki tambe ku ta Timothy, pero mi tin e promé ku ta, na mi banda nan pa bo pasobra, si bo tine, bo tine, ora mi mand'é pa bo pasobra. E manda nan kinan pasobra e importante pa nos tin tur e konan aki nechi nechi in place pa e komunidat di Aruba por haya un kos kompleto kinan for di nos. Wak un rato aki brother. Patrick wak un rato aki. Loke ta bisa nos Peter ku esun kabei kòrá Esey ta e. Esey ta check? Esaki ta e mama? Esey ta esaki ta e mama parse. Esaki ta e mama? Na robes? Si, nan ta bisa. Ku ku Kimberly ta esun kabei kòrá. E tabata traha na Radisson Blu. Anto e mama, e kabei blond ta e mama. Ke men, si wak esey bon un rato aki. Esaki detencionnan cu tumando lugar n'e momento en cu un rato pasa, fresco fresco, e ultimo detencion a cay pa completa e trio, e tres personanan responsabel pa e asalto, maltrato y intento di asesinato, pasobra manera cu nan a maltrata E pober turista aki ta mata mi nan kier a mat'é pasobra segun nan e turista a filma nan kon nan a dal un outo i kier a kore bai siendo ku turista no konosé nan un par di ora lo bin Aruba el a bai entregá e outo nan di waf e kompania ku ta hür outo pidié pidi nan bai para e outo patras tras di waf dilanti di den den werfstraat di nan patras di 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 segun mi nan ta tin e ice plant di famia Palm para ei dilanti parkeerplaats di nan anto e lo a Sin querer queriendo, el a mira un, el a testigua un accident, un hit and run. Anto e tresnan ke a baha batié. Awor Speed a explica bo, pasobra e turista den e entrevista, el a bisa cu ta dos guy cu lo scur a agredié. Pero Speed a bay explica bo kico di berdad locual cu a a pasa y dicon nan a bay cu e guynan aki, pasobra tin biaha esaki por trece e confusion. Korekto, pero esaki ta imágennan, laga nos wak un rato, pasobra nos tin ki nan. Esaki ta esun ori? Si, esaki, no, esaki ta esun dia dos. Esaki ta Timothy Boekhout. Boekhout, ok. Draai un biaha mas, wak e nechi, ok. Esaki ta, hesus, esaki a basi, esaki ta Timothy Boekhout. Esaki ta esun ku a wòrdu detení promé, ok. Esaki di bintikuater aña Pero di ya edat. e ruman ta tene kas ora nan bai kuné? E ruman. E Angelo ei, en por a spera ku. E next ta e. El a kere ke ta bai skapa. Wel, na bai dia dos, a kita kita Timothy for riba kaya i awe dia tabata ki kuater kaba. Awe dia kuater, dos dia despues, probablemente Timothy me a kim'é. Awo e kimen Timothy kimen niks van ik. Wij samen. Un ta bai, tur ta bai abou. Oké, kimen awe nos ta mira ora ku a trece, esaki ta ora cu nan a trece Timothy na wara di recherche, nos a di banda banda, nos tin na Jan Fleming y nos tin un otro un otro equipo cu tabata spera riba nan manera un ontvangstcomité na wara di Wayaca. Awor tur hende ta reconoce nan aki, poco tempo tambe tabata un otro caminda ta menasa hende den un consultorio di dokter, ya, imagina bo. E ta bisa hende tambe, wak bo caya, bintidos aña tin. Ken, mucha muhe? Mucha muhe, anto. Ta asina agresivo e ta? Ke men di yòn kaba ya ta den mal kaminda kaba den área por chikito. Ke men manera bo ta bisa esun kòrá ta ken buli. Well. Ke men imagina bo. E mama ta yòn tambe no. Ke men esun kòrá ta ken buli i i pa nos wak imágen. Bo manda imágen di esun djawori? Si, nan wak rato aki. Bo manda esun di e mucha hòmber promé Timothy nos ta falta esun ku nan detene awe mainta awe riba e djaranson kinan. Esaki ta e ultimo ke mi bo tin mira e. Pero mi tene kas tambe, esei mi tin buskibo. Si. Mi tene kas pasobra mi tin ku pas'é pa pueblo wak. E cameraman a para den banda pa ora e baha e kere ku tin camera awa ne, baha ku konfiansa. Nos ta bai, nos nos konosé wea kaba no. Ate ki el a bisa el a bisa flanel pa tapa kara si. Si, esaki si hay un chèns di koson. El a tapa su kara. Awa aki nan mi tin, si aki nan ta bin ku nefa dje kas. E ultimo video bo ta mir'é nan ta bin afó kuné einanan. Wak e pa mi. E ultimo video bo ta mir'é ku nan ta bin afó kuné for di e kas na Jan Fleming 34. Esei ta e adrès, Jan Fleming 34. Ya, a tin imágennan aki, zoom un rato asina aki pa nan wak. Vrise, pa nan zoom. Zoom un tiki mas asina aki, bah'é un tiki pa hende nan wak su kara bon. Ya, esaki ta e chubato e yama Carl Angelo Boekhout Pero Jan Fleming 34. Ami ta como de gana aki. Ba bringa na grandi cu turista, malogra e turista. Awor bo tin miedo pa nan saca bo patret. Ruman, bo ta bay hues, bo tin hopi aña pa bay kia. Ruman, nada cu bo tin sali pa awor. Carnaval 69, ta via radio, Darren lo conta bo con bon el a bay. Cuanto participante tin? Cuanto participante. Ni pa Prins cu Pancho bo por bay weekend ki ruman, pasobra e participacion lo ta den cel. Pasobra pa awoki, pa e siguiente temporada, bo ta bai ta bon wardá. Awor mi a papia ku Eli Gerge nan, mi di ku nan, mientras ku mi ta papia, keda pasa imagennan aki di e sospechosonan tur pa mi. Mi, mi di ku nan, pero, shownan, pero splika mi un kos aki, pasobra e hendenan ki ta papia ku ta trata aki di hende ku lo skur. Eli Gerge nan a wak mi, e di, Spit, e turista wak bo, Abo tambe abo tambe ta hende ku lo skur. P'e. Ke men, pa bo komprondé ku. Turista kanades, no? Kanades, ku hende blanku, blanku. Blanku di lechi. I anos pa nan kaba, nos ta hende kolor skur. Ke men, den e kaso aki, ora nos papia di hende kolor skur, nos papia di hendenan manera por ehèmpel, pa mi no ofendé ningun hende, manera e hefe di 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 Jesh na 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 Wayaca, òf Ta Roy Hodge e tu persona ku nos a bisa ta kolor skur. Robbie Marzi ku ta hefe di recherche di wonen in Brakel nos a bisa e tu un gai kolor skur. Awor mi a bisa nan esei, mi di pero nan a bisa hende kolor skur? Nan a bira wak, nan a hari e di Speed. E hende a wak abo tambe, a wak Patrick, ken ku bo wak? Ta kolor skur. Ta kolor skur nan ta wak bosnan. I e detenshon aki, kòrda bon shon, no ta kon polis a bai randomly anto bai detené nan. Esaki ta despues di kamera beelden, despues di investigashon, interogashon di testigo, interogashon di e meun di e meun sospechosonan a kondusí ku ta esaki ta e grupo, e tresnan. I nos no sa kon leu e ta ainda. Maña mainta ocho or trempan trempan Alto Komisario Ramon Arnhem a yama un konferensia di prensa pa asina e por papia ku e demas miembronan di prensa ku no tabatin notisia aki, ku no a entrevistá Lito Lacleo, ku no a sigui e kaso aki. Pasobra esaki ta un kaso di muchanan grandi, medianan mucha grandi. Mañana mainta tin kinderuurtje pa e demas miembronan di prensa pa bai skucha ocho di mainta kon e kos ta hinká den otro. Pero abo ora bo skucha mañana bo ta bisa, m'a skucha den enfoke kaba, masha dia notisia bieu. Esaki ta situacion. Ata nai. Esaki ta nan tres, pero nos mester cambia e juffrouw, no? Esaki ta e mama. So cambia pa e pelirroja. Cambia pa e Karol G di Aruba. E Karol G, la bichota di Pos Chiquito. La bichota di Pos Chiquito. Wel, pero ki rol e mucha mujer tin? Tambe tin un makete? Ah, mi sa, chauffeur di auto, da, da, da su cas na e auto. Ja. Mi auto di dje. I bo por haña un fiskal ku ta dal bo un samen uit, samen thuis. I ta esei di pasa. E ta bai bisa tur hende ku ta den outo. Bo ta sa i bo a skonde. Bo a keda keto, bo por hasi algu, bo no hasi nada, bo a un turista benta ei bou ta ta nan ta karg'é ku sla. Bo a keda keto i i i e ora bo tambe tin ku ta van de partij pa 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 e kastigu ku ta sigui despues di e parti aki. Pero ban mira kon e kaso aki. Lo bai bolter. Un caso serio. Bo mesa. Ateki. Ah, oké, nou si. Nan ta bisa mi e dos mucha homber aki Boekhout, nan mama ta juffrouw di school na La Salle College. Correct, Nou. juffrouw di school, si, nan bisa mi, juffrouw di school. Imagina bo. I ta Ta nieto di educa yu di hende, pero na cas mes niks. Un tempo, un tempo, no por prueba, pero un tempo nan tabata sospecha nan di ta e autornan. Skucha mi bon. Nan ta sospechá nan di ta e outornan dje kandela di skol na Makuarima. Nan no por a yega na pone man riba nan ku prueba. Pero nan tabata, e hendenan ku nan tabata sospechá, e dos rumannan aki, di lo ta esnan ku a sende e kandela i den e kaso aki kima e skol. Bo ta kòrda tempu ku nan a kima vários klas, etsetera, etsetera, kousa un daño grandi? Awèl. Nan ta, nan ta sospechá nan, pero nan no por a, nan tin sufisiente evidensia. Awel, awor nan tin sufisiente dia pa papia ku nan tin. Kòrda bon, e tempu ya mi tata defuntu a bisa mi, Sèl ta pone bo atmití e kos ku bo hasi, asta e kos ku bo no a hasi. Ke men, sèl ta un santu remedi. Promé dia, dos dia, tur e ta tòf. Despues ku bo drumi riba beton un par di dia esei kinan, bo pia ta bai tera masha lihé i bo ta kuminsá papia i kanta manera defunto Juan Gabriel. Ok, ki men awor aki tin tres detenshon direktamente envolví, e mama di la bichota de Po Chiquito, la pelo rojo, Pelirroja. la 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 Karol G de Po Chiquito, e tambe a bai será pasobra e kier a yuda su yu ku no ta sirbi pa nada, bai será mas ku un biaha kaba, ya. Bai yud'é tambe skonde ke mi mama ta meun mentalidat ke yu. Ta pensá yu bo bin mihó. Ya, esaki ta e mama. Ate mama aki, la mamita de la bichota de Po Chiquito tambe te aki y e ta for caba, esaki ta for caba, el a bay sera si, nan a tene, bay cune, pasobra el a bay yuda pa stroba e detencion, pa laga su yu sali pa bay patras, pero ta tin dos recherche man habri cla pa bras'e y pega puño na su man, ke men esaki ta. Pasobra e mala suerte, e bichota, bo kita bo mala suerte, bo no haña bo ku un zak ku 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 kualke polis, no. Bo haña bo ku e grupo elite di recherche. Mi ke men, bo mester suerte ku bo djis sali kai den nan man, pasobra si bo hasi e fout di keda kore, lo lo kos a kaba diferente. Aki nan un otro yende ta bisa, E e mama di dos mucha hombernan berdad ta jufrouw di school na La Salle College, pero el a laga e yunan pa nan cuenta y ta y p'esey e yunan a bay biba na wela. E mama a bay cu un otro persona y el a laga e yunan atras, e yunan a lanta na cas di wela y e wela mester lanta e dos mucha hombernan aki den su forsa. Obviamente e wela ta hende grandi caba, e ta bay kibra cabes ni cu yu, cu ora cu nieto. Ante muchanan ki a koy un mal kaminda, mi spita bisa un di nan ya kaba ta tin aanraking ku hustisia, ya kaba kai den man di hustisia i klaro tur dos ta bintiun, bintikuater aña, tur dos ta hòmber kaba. Despues diesocho aña nos tur ta meun hòmber no. Bo por di setenta aña, ochenta aña, diesocho aña ta meun hòmber nos ta. Ke men un ta kuestion awor pa bai kulpa mama ku kulpa wela. Abo bas diesocho aña bo ta hòmber i bo ta para pa bo ko. Pero, tin biaha nos tin ku mira edukashon ku nos haña na kas. I tin biaha, komo mama, abo preferá bai abo bida otro banda laga bo yunan pa nan kuenta. Tardi òf trempan, e problema ku abo komo mama, jefrou di skol, ku ta eduká yu di otro hende, ba neglishá bo yunan, tardi òf trempan e problema ta yega pa sosiedat. Awe, pueblo tin ku atendé ku un problema ku abo a deha di atendé kuné, abo a nenga. Kita bo responsabilidat komo mayor pa lanta bo dos yu hòmbernan, bo a preferá un otro bida, awe polis, reclassering, hustisia, sosiale zaken, tur tin ku bai hasi bo trabou pa bo. Anto abo ke pa nos bisa ku ta bo te mama? Ta ken a pari yunan tur? Paske ta feshelo nan gei? Paske ta ooievaar a trese nan? Ta bo yunan ta, señora. Abo tin ku sali duna kara pa nan. Abo ta responsabel pa nan edukashon, no nos. Kada ken ta responsabel pa edukashon di nan yunan. Ku bo eduká bo yunan bon mes, bo no sa mañan ora nan bira grandi den ki direkshon nan ta bai. Pero bo tin ku hasi bo bes sin. Kasi mi mama te resien ta tin un kuadra. Ta henter mi infan di mawai kuadra ei. Te awe mi lubid'é. E ta bisa there are two lasting gifts we can give our children. The one is roots and the other is wings. E ta e dos ultimo regalo ku bo ta duna bo yunan. Esei ta bisa the one is roots, e rais. Esei ta edukashon ku bo duna bo yunan, e forma ku bo lanta nan, bo lanta nan honrá, hende drechi, hende ku ta wak koi hende, no ta koi nan. I wings ku ta e hala nan pa despues nan bai riba nan mes i nan kontinuá riba e kaminda i e roots ku abo komo mama ku tata a lanta nan p'e. Tur yu a lanta diferente. Tur mama ku tata ta eduká nan yu diferente tambe. Mi tata bisa mi, e yu di mi kuminsá mishi ku droga mi ta duna niun polis e honor di ser nan. Mi mes ta ser nan. Esei ta fe ora bo tin tino esei bo ta skucha na kas. Esun ku mishi ku droga mi mes ta ser'é. Claro, bo no ta mishi cu droga. Awor cu bo a bin perfecto, cu bo no kibra un copi nunca tampoco no ta berdad, no ban gaña otro. Pero bo a lanta cu un educacion di bo sa kico ta bon y bo sa kico no ta bon. Bo haci malo ta bo mes hacié, pero bo a lanta y bo sa cu bo haci malo bo ta bay laga bo mayornan cara na berguensa. Ora bo tende cu un mayor di un juffrouw di scol, abo lo por verwacht cu educacion y nan ta bay ta diferente. Lo bo por verwacht ku bo ta bai lanta bo yunan mihó. Pasobra abo mihó ku tur hende sa. Bo ta studia kon pa lanta muchanan. Bo bai bo tin pedagogiek. Bo sa kon pa distinguí bon ku malu. I bo a opta pa no no fulfill e ròl ei, no kumpli ku e ròl ei. Ate ate kuenta presentá. I ta riba bo asun riba bo account e ta bin mama. No riba di mi, ami konosé nan. Unda mi yunan ta? Abo. Tabatin ku sali mañan saka kara bisa si ta mi yunan ku mi a neglishá, awe nan a bai hasi un atentado kontra turismo di nos pais. Un ta un turista no. E koki ta kore la bos, ma wak e señora di mener ki ta papia masha bruto, rabiá. E hòmber mes ta basta trankil. E ta komprendé ku Aruba di nada haber. Pero e señora si e ta man'é e mama di Natalie no. I mi ta i mi ta i mi ta hou mi hart vast. Si e señor ki ta bai mas leu na Canada enbolbí, pasobra kinan na bintikuater ora ta e men yama. E men yama pa nos bai entrevist'é. I ta tur hende keda kontento ku nos entrevist'é, pero e turista ke papia, kiba ken bis'é? No mag. No, mester keda ketu, pasobra, huh, e ta mal nòmber pa Aruba. Esei ta pasa. Prensa, i den e kaso aki bintikuater ora dòt kòm, komo esun di mas grandi, ta e spil di nos komunidat. Ora bo mira un kos riba bintikuater ora ta pasobra el a sosodé. I keda sin publik'é no ta bai pone ku e kos no a sosodé. Mihó abo na Aruba sa kiko e bo nos muchanan boekhoud, nos bichota di pos chikitu ta hasi, anto ku bo bai mir'é den prensa na na Canada òf na Merka. Pasobra e señora ta bin papia, kere mi. I e notisia djawe mester yega lihé serka dje i Speed a hasi un entrevista hasta na ingles ku e intenshon p'e bai afó. Pa nan kopi'é, nan mag kohe fe bintikuater ora, no problema. Mando polisial. Kaminda mando polisial ta papia pa pa stel nan gerust ku na Aruba no ta normal loke ku e e e tres muchanan aki a hasi. I si bo hasié ku turista, ku lokal, ku ken ku ta, bo ta paga p'e. I awor ki tur tres atras di trali, tur tres na tres diferente sèl, pa nan papia ku otro tampoko i. Ku Dios su poder nos tin konfiansa den nos sistema hudisial, nos tin konfiansa den e reshershenan, den Ministerio Públiko, ku justice will be served. Nos no bisa ku nan ta kulpabel, nan ta sospechoso ainda, pero hustisia lo prevalesé. Mi ta sigur i esei ta bai yuda, mi ta spera ku ata i gobièrnu por take care di e turista aki, paga su kuentanan, bo mes sa, pasobra. Trese nan bèk. Trese nan bek, invita nan bin bek, e e señora bisa ami Esei ta si bin bo bek. gasta, e gobierno por gasta nos E plaka. nan si si bo por gasta plaka. No laga, no laga e man di besaril, ta bai e credit card. Pag'é direct. Anto pa asina e Papia hende ku aki, hata, a hata, traha un ata, management nan. trata nan nice. Ora nan ta kla, laga e homber hasi su operashon, su konan. Trese nan bek. Trese nan bek, bisa nan esaki ta e Aruba. No loke e tres chabalitonan aki a hasi. I klaro, laga nos, laga nos ta sinsero ku otro si, Speed. Koki por pasa na Miami, por pasa na New York, por pasa na Medellín, por pasa na Colombia. Tur caminda. Men, bo ta un mal, mal caminda, mal momento. Un biaha di mas. Pero na Aruba nos ta biba di turismo. Y ora un cosa ki pasa, pueblo mester hala faha mara, gara nan. Husticia mester gara nan, cera nan. Pa, pa nan paga pa loke nan haci, uno, y pa tin un efecto preventivo tambe pa otronan cu ta pensa, aha, mi ta tough guy, mi ta yega brinca cu turista, bati nan. Bo ta bai será, ruman. Bo ta bai será i ta un bèrgwensa pa bo, pa bo mama, ku bo tata, ku bo wela, ku bo trabou, ku tur kos. P'esei tambe ta bin kuné. Bo no ta kere bo ta bai kometé un atentado kontra tur. Pasobra e e trahadó di Palm Tours no tin nada di aber ku loke bo sa hasi, pero e tambe tin paga p'e. E mener ku ta shofèr di bùs di fofoti tin nada di aber. E mener ku ta bende koko banda di aeropuerto. Mi ta menshoná bo hendenan ku ta biba di turismo. Ta p'esei nos tin ku kuida nos turismo. Nos a biba di Citgo Boulevard, por ehempel. Bo ta komo di? Turistanan ta drenta den. Drenta den, kumpra un Coca-Cola, kumpra un kos, yena tanki gasolin. Tur hende ta biba di turismo na Aruba. A keda demostrá, m'a bisa e koki poko di, Patrick. Den pandemia a keda demostrá kiko turismo Kon ta nifiká pa nos importante. isla. Si no tin un turista bin Aruba, Aruba ta plat. Plat. Si e dòler no drai na Aruba, nos no tin nada, bròder. Pasobra ke dòler ei ku drenta, nos ta kumpra loke nos mester afó pa nos por kome, pa nos por biba, pa nos por survive, pa nos por paga nos konan kinan. Ora aeropuerto ta sera, kiko a pasa? Kiko a pasa? Tur hende por a mira. Ke men, P'esei e tempu, Ruman. e tempu nos a bisa aeropuerto ta e cash register dje pais ki. Ora aeropuerto ta habrí, bo tende nan ta bisa a bin 6000 turista, a bin 8000 turista, a bin 10000. Ta tin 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 chuk. Ora aeropuerto a sera, no, ama ami ta hende ku ta kana banda di lamá. Ora bo kana dilanti di hotelnan den aña binti binti, ku bo ta haña lint geel ta bisa bo no trespass, mene stay out. Hotelnan sera ku ku plywood na bentana. Bo bo lananan ta para pa niun hende un dia un por a pensa un dia ku nos ta bai tin un situashon kaminda tur hotel na Aruba, tur hotel na Aruba kolektivamente sera i aeropuerto sera. Nos a pasa den den historia. Ta spera ku nunka mas niun generashon no pasa den loke nos a pasa. P'esei ta importante pa nos kuida nos pida baranka, kuida nos ekonomia, kuida nos turismo. I abo ku ta mira un hende ta ataka turista ku sali bula den, par'é, yama polis, move. Paso e kos ei ta bai afektá abo, ami, e, nos tur. I e muchanan ki kabes bashí, almanan pèrdí, hende ku a bai será kaba, nan ta interesá nada, nan ta wòri, nan ta gewoon pa nan, nan a bringa, nan ta bai kia, oki nan ta gaba, ah, tambe ta esun ku a bati turista. Asina nan ta bai. Nan ta perde nada. Pero papiando di, di un kop pa otro i, i, i Benny yuda mi kinan ku tin un lokal, un, un persona, papiando di bon hende. Un bon samaritano a bin haña un kartera bintá abou i e, el a haña un kartera, el a haña karchi di AZV den dje i el a haña sédula. E kartera ta pertenesé na Johnny Alexander Tromp. Johnny, un hende a haña bo kartera ku bo karchi di di AZV, bo sédula i ku plaka den dje. Esei ta importante. Un rubiano bo a haña un bon edukashon na su kas. E kartera benta abou, e ta kohe plaka. Ta yama bintikuater ora i e ta puntra si e persona ki Johnny Alexander Tromp Si bo por tuma kontakto kuné, su numero di telefon ta 594 2353. Bo ta skibié 594 2353. Ta Mommy Trump pa kolmo, tambe ta fam Trump. 594 2353. 594 2353. Mommy tin e sédula, e kartera i e plaka ku Johnny Alexander Trump a pèrdè. Johnny, si bo tira man den bo sako, si bo no tin bo kartera, Yama mommy na 594 23 53 pa bo haña bo kartera bek. Ta bon me ku ta mommy hañ'é. Paso por haña otro hende hañ'é i adios koroto, nan ta bai ku bo plaka. Ke esei ta pa yuda bo. Si por ta hende ka kobra nan tin sèn wardá pa bai paga koriente te bo pèrdè bo kartera. Kiko bo pasa tur hende? Ke men ban pensa. Ok, esei ta unu i shownan, laga mi pasobra mi mas informashon pa bosnan. Djis un rato kòrda buska kòrda pasa kampion purá shownan. Kòrda pasa kampion buska bo bo pinda pa herbe i bo sako di mulato. Pinda pa herbe i sako di mulato. Bai kampion buska di bo purá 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 purá. Bai buska di bo na kampion. Bo sako di mulato i bo pinda pa herbe i tambe bo piská kòrá di mochi. Bai busk'é. Ora bon, bo pinda pa herbe ta on. Ey, ban topa na Gloria weno, ban topa na Gloria pasobra Olive Garden ta warda bo, bo saborea bo kuminda dusha, bo Olive Garden, PF Chang, The Movies pa bo wak bo sini awe. Tambe pasa bebe bo kofi na Starbucks, pasa un rato tambe na na Lettuce Eat, Ice Cream, Pizza. Tur esei, Sizzle, tur ta warda bo awe. Bin Olive Garden, bin Olive Garden, ora bo ta bai Olive Garden e muchanan ta haya mei ora gratis tambe na Stay and Play pa nan hunga. Esei ta na Olive Garden. Aya ban topa na Gloria awe, awe djaranson, ban topa na Gloria, ban topa na Gloria. Tambe kòrda bon ku nan tin nan menu kompleto pa bo aya na Olive Garden. Bin bishita nos. Tambe Aruba, no lubida ariba, no lubida ariba e-post, e-post, ku tin bo e-post ta kaminda bo por shop online, unda ku bo ta bo por shop online ku e-post. Si bo ke mas informashon, bo por yama nos na 592 60 80, WhatsApp nos pa bo haya sa mas informashon komo bo shop online ku e-post. Unda ku bo ta bo por shop online i unda ku bo ta nos ta bin deliver loke bo a kumpra. Tambe Island Finance ta kla pa hasi bo soñonan bira realidat den un aña nobo, ya. Tur kos bo ta hasi bira realidat ku Island Finance ku tin un loan pa bo. Tambe Apex Cement, Apex Cement, e cement superior pa tur bo trabounan di konstrukshon. Cement fresku yená na Aruba mes. Anto na Do It Center tambe bo ta hay'é. Òf tuma kontakto ku Apex Cement, Atco Concrete. I nan ta bin deliver e paletnan di cement pa bo. Tambe shownan, no lubida ariba Airtec ku tin bo airconan, airconan, inverter ku ta gasta poko koriente. Nos ta bende piesa tambe pa was machine, pa frishider, pa stof i asta tambe pa bo pa bo airco etc. Etc. Tuma kontakto ku nos libremente. I ora bo ke bai hasi un Control di dentadura, bo mester bai seca Ernesto Bermudez na Dental Solution cu tin e aparatonan mas moderno den loke ta dentadura na Aruba. Bishita nan na Dental Solution cu e dentista Ernesto Bermudez. Sali contento cu un smile ora bo caba na Dental Solution cu Ernesto Bermudez. Tambe Wine and Dine tin su restaurantnan. Bin saborea un bon cuminda na Café de Plaza. Pasa bishitá Bandi Lamá, Surfside Beach Bar, òf tambe Ke Pasa Tambe Ta Warda Bo, òf Fishes and More, Salt and Pepper, Hadicurari, Mumba, bin kome dushi, bin kome sabroso, aya na e restaurantan di Wine and Dine. Bekwee Lottery tin e loterianan katochi di dos, tres, kuater sifra ku premionan bon pagá. Esei ta Bekwee Lottery. Kumpra bo katochi, gana i kobra sigur ku Bekwee Lottery. Atco Concrete Apex Concrete, Santo bo basha santo bo pleister nos tine pa bo. Ecotec tin bo barinan pa kas, bo baki sushi, pa bo hasi limpiesa, bakinan pa negoshi, tur esei Ecotec tin. Hasi bon uso di servisio di Ecotec. Taco Bell tambe ta ei pa bo. E hard taco, e soft taco, Fiesta Fry Supreme, chalupa, pasa saboria bo taco na Taco Bell, ya. E burrito, nos ta habri tur dia, cla pa sirbi e pueblo di Aruba cu Taco Bell cu pronto lo tin mas restaurant p'e pueblo e aña aki y nos bay haci cambionan renoba Nos otro restaurantnan cu nos tin tambe. Pronto bo ta mira e cambionan aki, importante pa nos clientenan. Autocar tin autonan electrico. Nos ta bende bo auto, nos ta tin banco presente pa financia bo e autonan. P'esey hopi hende ta yega na Autocar pa cera nan deal cu nan auto nobo di Changan di Autocar, autonan electrico, auto pa carga, auto pa pasahero, van, etc. Etc. Candle oil e miho azeta. E azeta boter cora taba preto. Pa bo transmission, pa motornan diesel, pa motor di auto normal, etc. Etc. Tur esei nos tin pa bo. Den tur supermercado bo ta haya zeta di candle oil, boter cora, tapa preto. Y corda bon, cu awor aki Primito Pest Control e raton matador ta sigui duna servicio pa asina elimina tur insecto den bo cas. Si abo ta spanta pa pega pega y bo no ke tin pega pega na bo cas, awel Jelitza Lake? Jelitza Lake. Hende Dakota, hende sin miedo ta spanta pa pega pega? Hopi con di miedo dje, pega pega si. Jelitza Lake, bai na careda, awor aki mes, na Primito Pest Control na Dakota, cana bo ta cana yegi nanan, trankil, anto bo ta haya good pega pega goodbye, un cos special, e no ta mata pega pega, pero e ta alehe fi bo, bo ta spuit enan, enan por lo pronto no ta bini pega pega mas, e ta core cu nan, ke men esey ta na Primito bo ta haye. I kòrda riba C-Mart, un supermerkado nobo ku tur kos parti abou, ariba tambe. Tur loke ta Crown ta bo ta haya nan ariba nan tambe, paña, desayuno, bin mainta bin kome, nan tin un luga masha nèchi mes, nan ta sirbi bo. Den e supermerkado tin kaniseria, belèg, delas un kos. Un supermercado central di Aruba pa henter e comunidad di Aruba. Esey ta C-Mart cu ta warda ariba bo. Mira aki, un lugar espacioso pa bo shop, mas cu 300 auto bo para den e parking lot, ke men nan ta un lugar nobo, completo, anto bon prijs tambe. Esey ta aya na C-Mart cu ta warda ariba bo. Nos ta bay continua cu mas informacion, Patrick, pasobra poco dia nos a pone cu den Santana di gobierno na playa, hende no por drenta. Defuntunan ta tur tapá den un mondi. Awel ruman, esei nos a bis'é promé ku aña a sera. Awel, awe nos ta kuater yanüari? Awe ta kuater. Awel, awe nos ta mustra bo imágennan eksklusivo atrobe kon e Santana a lanta awe. Trabounan a kuminsá mesora den Santana. Wak kon nan ya kaba nan pone seis plug. Anto e plugnan aki ta kai bou di departamento di City Inspector. Pasobra awoki aparentemente nan a aloká diferente plug na diferente departamento. Sa? Kuerpo polisial tambe ta bai ei. Pero ami no sa di kua plaka nan paga nan. Ami ta comprendero. Silimar tin plaka. Nan kita nan pone bou Parke Arikok, otro bai bou Santa Rosa. Mi sa kua plaka ta City Inspector. Ami sa, gobierno ta propon un wea cu CFT kinan. En si Selimar tin cen cu ta gobierno. Santa Rosa ta tira bo su begroting extra placa e aña aki pa paga ploeg. City Inspector tin placa pa paga ploeg. Pero en todo caso. Pasobra nan no tin negoshi, ke men anan no ta handle placa pa Nan tin paga hende. source of income. Pero ya, anyway, pa den, tin cos cu por den cielo y na Aruba. Pasobra de otro banda, si gobierno kita tur e ploegnan ki trabou tambe nan ta bay, nan ta bay riba nos stupi, nan ke entrevista, pasobra gobierno laga nan sin trabou. Pero awoki e ploegnan ta den Santana. Awel, awe nos a cover aki, bo ta mira con ya e Santana ta, na, enton nan a pone seis Mira ploeg. yerba ma. No, e, e falta, falta ainda, pero, pero bro, ta hopi lihé na kusa trapa. So, ora mi yega mainta, ta hende na bisa nos, hende yama mi bisa mi, ey Speed, den Santana tin limpiesa. Bo ta kòrda boso pasa ko? Mi di, si. Awel, tin limpiesa. Mi di, wel, mi ta kaba ku mi dos susesonan aki, mi ta bai Santana, purá purá, mi duna tambe ora ku ta kos otro banda. I, claro, nos a yega i nos a kom, nan no ta kla ainda. Pero bo ta mira tin nan ta temor a nan werk kaba. Sí, no ta solamente Santana, rond Santana tambe Patrick. Nos hasi limpi? Sí, nan hasi full limpi. I, i, i loke mi a puntra nan ta unda e yerba ta bai ruman? Unda bo ta bende kon aki? Awel, nan a bisa nos ku e DOW tin un tereno na Barcadera. Bo skucha mi? DOW tin un tereno na Barcadera. Anto riba e tereno ei nan a kuminsá, ami no sa si awor kende a kuminsá habi diferente dump. Awor bo ta bai habi diferente dump. Nan tin un tereno na Barcadera, anto eriba nan ta bai benta e loke ta e sushinan aki di yerba. Di yerba, no? Pero bon, no, no, no. Pero den ora bo ta hasi limpiesa asina aki, bo ta haya diferente sushi. Adishonal. Bleki, bòter, maleta ku chòl ta laga den santana, tur e konan ei. Eigenlijk bo tin pone nan apart. Si bo pone yerba so, segun mi ta gratis. Esei ta bai riba Ta ora bo mengu'e, e ora bo ta bai tin problema. E ora nan a kuminsá traha e manda yerba pa Barcadera, Pasobra, kiko a pasa ayera? Nos a pasa entrevista. Hendenan ku ta traha pa DOW, plugnan, Nan menos sa ki nan pasa. sa, pasobra DOW, ami sa, DOW notifiká nan. DOW no a notifiká bisa nan, ey plug, òf Patrick ku Speed, awor entrante mañan, ora boso kaba di chapi den sierto bario, e yerba no ta bai dum mas, e yerba ta bai Tal kaminda. tal kaminda. Nan no a bisa nan. Malon ta tirando pagara cu su champagne, lubida ke tin cu traha. Hermano, tabata na cabes di DOA no. Bon bo culpa hende. Tabata na cabes di DOA. So you had one job to do. Bo no a informa bo ploegnan unda nan tin cu bay tira e sushi. Ami ta henda mester a hib'é bo kas, tir'é den bo kurá, por ta e ora bo ta bo ta buska un solushon mesora. Wèl, awor kende ta bai riba un tereno, troka mester bai habia un otro dump na Barcadera. Ken deo a haba un dump nobo, mañan Ursula Arends ta den studio ku nos, nos di puntr'é. Nos a puntr'é pasobra, wak, eigenlijk, atrobe, ami ta pará pa bo i i i ta loke mi a splika nan tambe awe, ora mi a papia ku nan un rato. Mi di ku nan, wak, awor ke ta bira momento ku bo ta bai fine tune tur kos, pasobra e no ta bai ta fásil. Bo a sera dump. Ok, dump ta será. Hopi a purba, partidonan politico grandi a purba, tur a haci politic cune. Ok, debe busca un video pa bo scucha con Xiomara tabata papia tempo aya, ora ke ta pará na e dump, manera te meta muriendo hunto ke habitantenan di Parque Don Bos. Berguensa. Of tambe Evelyn. Nan tur dos ta pará ayina den porta ta grita riba cu dump. Mep a sinta un temporada e no haci nada. Bo mester a busca un partido mas neutral pa bin trece e solucion di sera dump. Pero, riba dump tin hopi cos. Pet, bo sa cu tin como 50 pa 70 hende ta traha riba dump, no? Ta piki como Pero no, no pa gobierno, riba nan No, riba nan mes ta piki metal. Eh, anto bay bende. Anto, un pa dia, nan ta bende, un di nan cu papia cune, ta bende 75 florin, ora cos ta malo. Pero normal, ora cos ta bon, nan ta, nan ta bay bende 75 cu 150 florin pa dia na Scrap, come? Scrap material. Scrap material. Ke men, pa bo sa ku e riba tin awo ba sera dump, e hende aki no por subi mas. Ke men mi no sa unda e na di E biba. idea ta ku e hendenan ku tin scrap ta bai ben ta bai hib'é dirèkt na Daltra. Kiko ta pasa? Abo tin hero, bo ta bai bent'é riba un sushi na dump. Kon bo ke pa yega Daltra? Bo comprende? I djesei, djesei di pariente ta biba. Awel, e nan tin un pariente ta biba, entre otro trahadó di Selimar mes, ku ta bai ku pick-up di Selimar, ta bai dal tra pa hiba heru ku nan a koi riba dum. Tin un shap den mi shap duru i banda. I esnan, esnan riba dum ta esnan tin biaha ta kima koper, anto e nan ta kandela ta E nan sende. ta bai, pero awoki Daltra ta bisa no, si Speed Andrade tin, tin koper, Speed Andrade ta rese seka Daltra, Daltra ta paga bo p'e. Bo ta hesèn p'e. Pero awor esunnan ku ta ta piki e e koi riba dùm ta sinti ku epa bo sa bai ku mi ku mi sèn. Pero ruman nos no por keda warda pa un par di hende ku ta piki ko hòrtaf, ko ku na ko sushi, ko bieu pa nos no solushoná e problema di dùm. Pasobra ora ku mardugá dùm ta na kandela boso niun ta bai para na tur e famia di Buena Vista, Bukutiweg bai splika nan kiko ta pasando, tòg? I ta boso mes ta pega kandela konstantemente riba. Awor e fiesta kaba. Loke mester hasi ta, si bo bo ke hasi un negoshi di di koper, bai na Kamara di Komersio, lanta bo negoshi, anto hendenan ku tin koper pidi nan yama bo. Bo ta bai nan kas, bo ta busk'é, bo tin ke den bo pikòp, bo mete hib'é na Daltra, en bes di paga e hendenan, abo ta hesèn e ora. Ta un negoshi, un idea mi ta duna bo. Tur hende ke biba riba sushi, pasobra sushi tin un balor, pero niun hende ke invertí. Mi ke men, tu e, no, dum, no, pakiko sera dum? Pero dum no ta procesa sushi, rumannan. E riba dum ta tur kona ta tira. Ta tin un tempo hasta sushi huma, medical waste ta bai riba dum. Ta awor ki nan ta drechando, of nan a kabi drecha e e for. Tin un tempo ke ta traha, nan a opera bo pia kite afo na hospital, bup! Riba dum. Bo ta kere ta normal? Pasobra cuando musca esei ta trece, asbest. Tokó no tin kontrol. Ken ku ta? Ken bo ta tira na dum? Anto na aña binti 22 bo no por mas, bo ta mata hende ku ta bibi banda. Ora holo stinky ta bai ta esei ta e problema. Pero ora bo bisa bo ta bin un solushon, no, no, mihó nos hasi esei, mihó, no, nos tin ku hasi algu si. Anto p'esei mi a bisa pa ku di, bo por papia malu, bo por gusta Ursel Arends of no, por ta bo no di su partido politico, pero el a tuma un desishon. Mi amigo Boshi Wever rabia kuminsá ma ma elogiá Ursel Arends riba e Facebook di Ursel Arends. O Boshi ta pretendé ku na aña e tabata minister di 2001 pa 2009 ku e a bin ku e e e e tambe bin ku un solushon e tempu ya pero despues avp i despues mep ku por a a boikotié. Oké, por ta pa bin ku algu pero nan no a implement'é. Ki bo ke mi bisa ku ta danki na Boshi na 2005 ku nan solushon dump no ta solushoná. Por ta e ta ta alles goed bedoeld pero avp no a sigui ku bo plan bolden e los nan a stop e pa motibo politico pa motibo ku ta sirbi ami no sa. Ta Benny Sivenga tin ku splika pakiko el a stop e te a stop e. I despues bo hendenan di mep a bini a manda huntu ku Otmar nan no a bai ku bolden Lawson. Nan a bolbe lag'é afó. Ke men awor Earl ta bisa boso kiko mi ta bin ku esaki. Bo por ta di akuerdo kuné òf no pero tin un desishon. Promé no tin ke men nos ta keda papia, lanta komishon, lanta plan, traha rapòrt. Tur rapòrt ta bisa ku dump ta un ticking time bomb. Un di dina ke ku ta bai fout. Kada bia kandela, kandela, kandela. Un di dina ke ta bai fout. Awo ami ta biba na Santa Elenastraat, mi ta biba na Buena Vista, mi ta biba riba Bukutiweg. Pero mi por imaginá un hende ku ta biba e banda. En ta leuk, bo bo por kolga paña na kabuya, paso si biento bira, bo bo paña ta keda holi stinky. Bo por sinta den den veranda pafó, paso biento ta bira. Bo ta kere ta hustu. En ta leuk. Awo abo ku ta biba na nort ta komentá. No, sera dum, no, habri dum. Pasobra e entra den bo kura i kas. Pero si abo ta biba dilanti dum, por ta abo ta pensa diferente. I a komo pais, anos tin ku pensa pa tur hende, asta einan. I e mensahe ku a bin awor ta, den e sistema nobo, nos tin ku bai separá, mi rumannan. Nos tin ku separá komo siudadano, bo tin ku kuminsá siña e sushi di kushina, sushi di kas regular ku bo ta bo ta des tur loke bo ta bo ta bo ta konsumí ku tin ku bai end up dump, oke bo esei bo ta pone ta bai den bari shushi, Selimar òf Ecotec ta bin pick e up tur un be pa siman, nan ta hiba e Ecotec, nan ta traha bel kuné, nan ta der'é, kla. A fix esei. Pero si abo tin hopi papel. E tin balor. I si bo hiba papel so, por ta bo no paga. Por ta hasta bo ta hesèn p'e. Si bo tin palo, e tin balor. Si bo tin resto di konstrukshon, bo a basha bo kas abou, bo tin traha pul, bo tin santo, bo tin piedra, e tin balor. Si bo tin koper, e tin balor. Anto hende ku siña esei, awor abo tin un frishider, bo ta bai bent'é na dump. Ki bo ta kere ta pasa ku e frishider? Nan ta bin kohe. Awor abo tin ku bisa den bo mes, si bo tin un frishider, bo no tin uso p'e, bo no kere mas, bo ta pone riba vraag en aanbod, bo ta pone binticuatro ora, tene mi tin un frishider, ken ku bin kohe bai kuné. Abo a kla kuné tòg? Pasobra si abo hib'é, bo por hib'é na Daltra, bo ta haña sèn p'e pa hero bieu. Si abo no hib'é, un otro hende lo hib'é pa bo i e otro hende lo haña sèn pa e hero bieu. Ta por esempel ta bisa e koki na final e ta un negoshi. E ta business. I i tin grupo ku ta pro, tin grupo ku ta kontra, pero abo komo pueblo mester sa. Green waste, yerba, kono den bo kurá etcetera, abo ta hiba Ecotec e ta gratis. Pero si abo tin plaka pa paga un kompania pa bin hasi bo kurá limpi pa hib'é pa bo, ta negoshi ta, no bo tin ku paga. Esei ta ful e mensahe. Pero i bo tin ku komprondé ku si bo ta bai kohe sushi den kurá ku ta yerba so, separ'é, bo no tin problema. Pero si bo ta bai kohe un baki, hinka hinka yen kos den dje, hinka sushi di baño den dje, sushi di kushina den dje, tira un frishider, un stof meimei di dje, e ora bo a kontaminá e sushedat. Ke nos tin ku bai siña tiki tiki kon nos a separá. Separashon di sushi ta bai hiba nos na mihó preis òf gratis. Òf bo ta bai a plaka p'e. Pero abo tin ku hinka esei den bo kabes. Kuen di ser un baki hiba tur kopa reu? No, e no ta bai mas. I nan di, oh, bo ta hende gana plaka, ta nego. Awor ta kon bo kier nos ta prosesá e sushi anto? Un hende ku proses'é. Abo ta kohe taira bo ta hib'é. Ora ku nan pega e taira na kandela na dum, e hende ta rabia i bisa, no, nan no ta haña esei bon. Awèl, e ora bo tin ku invertí sèn pa bo kohe taira, pa bo kòrt'é así pida, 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 pida pa nan no kim'é. Ta un invershon e ta. Nan kohe palèt, palèt ta drenta. Palet sali na kasi na sas ku nan ta usa pa den den kunuku, pa pa mata, pa embeyesé. Pero bo mester un mashin. Abo tin mashin? No. Speed tine? No. Awel, si esun ku bo ke pa hasié, e ta bai kobra bo tòg. Fásil. Anto ki enan tin un diskushon ku hopi bia hende ta mir'é ku un wowo polítiko, pero nos tin ku fe, manera poko di mi ta pensa, mi ta bisa mi yu, wak kuantu container a bin di klapchi. Tur hende tira tira pa gara. Bo sa pensa ku e pa gara ei tin bai end up un kaminda? Na final di dia Selimar ta bin hasi kaya limpi. Unda bo kere pa gara ta bai? Ora bo bisa, ah nos a importa tantu container di klap. E klapchi ei ta ku end up na dump tòg? E ta ku end up un kaminda. Ke men por ta gobièrnu ta ku pensa ora bo ta kobra import duties etcetera ku fo'i kuminsamentu bo importá kaba bo tin ku neimei ku loke bo importá i ku bo konsumí na final ta bai terminá riba un dump. I mester tin plaka pa proses'é. Pasobra nos ta bin ku hotel, nos ta bin ku mas hende, Aruba ta krese, nos ta bin ku kuantu krusero, kada krusero ta bin, na final ora e krusero bai, e ta laga su baki sushi atras. Nan a kumpra, nan a kumpra coca cola na Aruba, nan a kumpra kuminda na Aruba, nan a kumpra yin kos na Aruba, e turista ta konsumí a bordo, e ta bai end up den un baki. Esun dje Aruba ta end up otro kaminda. Bo a komprendé? Ora ke sali fi Aruba, el a bula bai ba, el a bai Jamaica, na Jamaica nan ta laga e sushi den e trip ei. Of el bai Kòrsou. Ke men nos ta importá sushi tambe. Pero nos tin ku neim'é. Awor nos ta traha un hotel nobo, keme Hilton Embassy Suites. Mi sa kuantu kamer, bunita. Sint Regis ta bin. Mas hende ta bin. Otro banda di kaminda ta bin Sint Regis, banda di Rio. Mas turista, mas hende, mas konsumo. Na San Nicolas ta bin. Ta kome trobe. Ta kore ku Bahia Principe mi so, mi so, mi kore. Esa ta tempo di Otmar ruman. Bo bo amigo bai. Lei babo Santo Domingo tempo ya. Awor ta bin otro hotel, ta kore ku mi, pero kada hotel ta bin mas trahador, mas turista, mas konsumo. Mas bo konsumí, mas desperdicio bo ta bai okashoná. I niun gobierno tene kuenta ku esei. Nan ta bin ku hotel, pero bo bali plasa kasi kai den otro. Unda bo a kere ora ku na Hilton Embassy Suites nan flush wc? Unda bo a kere awa pretu ta bai? Na Sint Regis otro banda ora nan flush wc bo a kere den lamar ta bai? No, bo bari plas. Ora ku hende kabi kome koi hala e kuminda un banda unda bo a kere kuminda ta bai? E tin ku bai dum. Keme Aruba mester kuminsá prepará i bo mester un gobièrnu ku vishon ku ora bo habri porta pa mas kamber, mas desaroyo, bo tin ku pensa ku na final bo mester tin mas dum, un dum mas grandi, mas moderno, bo mester tin un Un maneho di awa preto mas moderno, mas eficiente, bo bali plas. Pero si nos por papia djawe te maña, rumannan, ta p'esei nos no ta gobierno. Nos ta e djis pa tene nan skerpi, ku nos ta tene nan skerpi mes nan ta asina. Si nos no ta tei, nan lo a kohe e pais riba nan lomba i nan lo a bai kuné. Pero tin dos or mas seis minuut. Pasobra bo ta kòrda tempu ku nan a grita, bo ta kòrda tempu ku nan a grita ku awor ku e refineria ta di nos, ta di Aruba, ta di kiko? Ku nan a laga nan get away ku 350 miyon di kual un parti mester a keda bentá den e bufete di Klaro! Bo a nan hasi algu ku refineria? Refineria ta di nos! Aruba bien! Tur e kabritonan di merde meeeeee! Nan tras ta bati man. A era kontento pasobra refineria di nos. I por ta 10% di e 350 miyon ku nan a bai kuné sin sin laga tras pa nan limpia e lugá. Ta bentá den, probablemente den oficina di Hendrik. Caminda cu Evelyn ta bay sinta na momento cu pueblo core cune. Ke men imagennan aki ta mustra bo con nan laga, esaki e lugar su so cu sa cay den otro, Patrick. Como si ta? Esaki ta na refineria, no? Eso si. E lugar su so cu sa cay den otro. Awor mi ta kere ni Daltra lo tuma e hero bieunan aki, pasobra nan ta sirbi. Ta puro frustu. Nada mas. Nada, nada mas. Lugar ku sa kai den otro, anto esaki ta refineria ku tantu e yu di e libertador di Aruba ku a libra nos di tur malo, amen, tempu ku nos tabata den katibu ku kadena, ku kandal, ku el a pasa ku su yabi habri un libera e pueblo aki, a bisa ku si resta 1% manera su tata libertador tabata bisa, nos lo traha pa habri refineria. Unda e ta awo? E ta minister, bo no ta mir'é. Ta biba na grandi ku outo Shemi Leldo, Pe i su ruman mula di droga tambe kore. Esaki ta loke nos tin awe Aruba. Wak nan hasi refineria, hasi algu di refineria. Hende aki ta puru bla, bla, bla. Papia, strika plaka, Hendrik ta abogado, el a strika bon plaka pa pa Setco via su yu get away ku tres i piko miyon florin di Aruba. Ku ta plaka ku tur refineria a laga atras. Fe lago no? Fe tepi lago no? Fe lago. Pa clean up e lugá. Ora nan bai. Ora ku nan bai. Awor nos ta sin refineria i sin plaka pa clean up tampoko. Ate i nau. Ate para einan. Di nos e ta. Pero esaki ta un kos ku lo mester wòrdu investigá. E ta bai wòrdu investigá. Kere mi. Esaki si. Hende ta bai será pa e e koki paso e ta kapitaalbederving, kapitaalvernietiging. Gewoon Laga hende kèt laga ku plaka. laga plaka di pueblo na Centrale Bank pará pa dékadanan. Pa dékadanan. Nos a laga Citgo bai ku nan. Boso kiko? Boso kita boso kita tristo oyente? E abogado merikano di Citgo a yama un politico na Aruba bis'é, Den serio boso ta bai hasi koki? Ami ta na e otro banda di mesa. Mi ta contento. Pero den serio boso ta bai hasi boso pais e koski? Kibé e guy ei nan tin ku yam'é un dia pa e ta testigo den e kaso, den e kaso sivil. Esaki mester bira un kaso penal. Dia nos tin un P, dia nos tin un PG ku wes i lomba, hiba nan dilanti. Kon bo a laga Sietko get away with murder? Laga Sietko bai sin hasi lugar limpi. Paso, nos tin 20 kandidato pa tuma e referendum, nos ta kla. Mañan mes. Mañan mes a tum'é. Ate, tum'é abo no, laga bo, laga Hendrik tum'é no. Laga Hendrik dun'é, laga Maikito maneh'é. Pero Hendrik si a Anto strika. Yonchito ta pará atras e ko, Alegria, alegria! Oh, laga e manehá e refineria. Pon'é no! Bo ta komprendé ke mi ke men? No, e niki ta wega, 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 wega. Pero e amigo Johnny Trump, Johnny Trump ta E biba, number, number, no me sé e number, ta no me sé biba number. bandi, e ta biba bandi Dakota, rond weg, Dakota. man. Pero no me sé number, nada di Johnny, esaki ta e number aki, 594 23 53. Skibié Johnny, 594 23 53. E persona ku tin bo kartera ku bo plaka i ku bo azv ku bo ID yama Mommy Trump. 594 2353. Bo skibi? Ke men Johnny yam'é promé promé bo tarda nan ta kobra interes. Ke men yam'é pa kaba. Shona, promé ku nos kontinuá ku un parti mas chikitu den den e pito final di nos notisiero pa e dia djawe, mi kier a bisa bo bo pasa un ratu na Birkenstock, ya. Buska bo slof, bo sandalia klásiko di Birkenstock ku a drenta. No lubida, bo mesa Birkenstock ta un tremendo, tin tremendo sandalia, slof y nan tin zapatonan tambe confortabel, aerosoles, hush puppies, tur esakinan. Mescos backstage ta cla pa bo manicure y bo pedicure, pa bo massage, pa bo spa, pa decha bo cabey, etc. Etc. La Moderna ta pacus di pueblo, bo a cabi, bo a cabi disfruta fin di aña, Pascu, Aña Nobo, bo a come hopi, bo mester un Keds, Reebok, of un Keds Florsheim, of otro marca di Keds, Pa bo kumsa hasi bo ehersisio no ta problema. La Moderna ta warda bo, anto ku 20%, 20% ariba di deskuento riba e kètsnan, 20% di deskuento riba e kètsnan. Pasa na La Moderna, nan ta warda riba bo. Tambe Do It Center tin tur material ku bo mester pa instalashon di koriente, instalashon di koriente. Tambe nos tin pa bo materialnan manera nos ta bende palo, Biga ta men plywood, de laatste ku porta, lus pa paden, lus pa pafó. Pasa bishita nos un rato, nos personal atento ta kla pa yuda bo ku tur loke bo tin mester. E Super Do It Center tin un supermerkado, Super Do It Center tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Bo komestibles, bo bo fruta, etsetera, etsetera. De Olde Molen ta warda bo te ku tres ora awe pa bo bin disfrutá Músika, dal un drinks, gosa un rato i dal un bon komí tambe na Olde Molen. Wind Creek Crystal i Seaport Casino, Jackpot i weganan di mesa ta warda ariba bo. Meskos mi kier a bisa bo ku Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo ku truck bo mudamentu i servisio di forklifter, 593 41 25. E laboratorio familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Esei ta laboratorio familiar, tèst bo sanger pa kolesteròl, triglicerides, tèst di suku, tèstnan antigeno prostátiko, tur esei nos tin pa bo. I manera mi a bisa bo, abo ta un hende ku ke herbe pinda, awèl bai kampion bin buska awe, awor e kabi yega pinda. Pinda pa herbe, pinda pa herbe, bai buska di bo na kampion pa bo herbe bo pinda na kas. Ya bo sa, saboria bo pinda, na kampion bo ta haya bo pinda pa bo herbe. I tambe bo saku di mulato tambe ta ei, saku di mulato, saku di piská kòrá na mochi, i tambe bo filèt di brazí i bo filèt di marlin. Bai busk'é trempan awe na kampion, nan ta warda riba bo. Shownan bo sa ku e asuntu di sushi a bira un problema. Pasobra, mustra bo un imágen aki den Vondelland, ya, den Vondelland tin un situashon poko fastioso. Nan ta, nan ta, tempu ayá nan ta bisa, e ta manera fastidioso, oké? E kon aki tin mas ku dos dia poni riba sera. Mi sa ken a ta warda mi busk'é. Nan a chapi, nan a hasi limpi, pero ayer ta tei, awe ta tei. Mi no sa ken nan ta wara bin buska e saki sushinan aki yená ku yerba. Ya? I pa unda di benta nan. Paso debe mes su personal ku ta hasi limpiesa no ta sa unda pa benta nan. Pero awor mi a komprendé ku nan habi un tereno, mientras tanto purá purá pa be benta nan na Barcadera. Ke men esei ta informashon ku bo bisa bo i bo me por mira ariba Vondelland bani Colegio Arubano un kantidat di sako di sushi yená ku yerba ku nan a chapi banda. Awel e ora ei mi no sa ken ta bai fix e koki pero mester fix anto lihé lihé lihé. Patrick awor sa djaranson wara un rato por nos sera aki Patrick. Un sunchi dushi awe djaranson di tur kurason. Pascal tei. Nos ta yama bo danki pa bo sintonia, oyente. A bira dos ora mas dieskuater minuut. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin vários opshon unda pa bo sigui bo notisianan di serka. Di kurason nos ta yama bo danki. Nos ke bo sa ku nos ta apresiá ku tur merdia bo sa skucha nos klabá aki na Bo Guia 88.9 FM. Nos ta yama bo danki pa bo sintonia. Mañana merdia nos ta atrobe pa sigui informá bo i tene bo al tanto di tur lokual ta sosodé riba e pita baranka aki. Te mañana.